Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au se talia, tai au manuia New Zealand male malo tele o Amerika manisita falelalolangi. O mafuta mai ile mamalu o Samoa, tai au manino le tai au tatoa le tai au matangofi o le asotofi. Asotofi muli muli o auguso asotolu se fulu maletasi, lua afe lua tolu. Ua whao popo e le atua le whaita ua whai o aso le soifua le mamalu le atunuu. Wha malofa taitele ile atua ile alofa maleanga lelei. Wha popo ina pea o le soifua tulu ile mamalu so tata watunu. Ai meise o le malosi ile aso male aso mawhai ona wha atino ai tiute mawhai vai pei ona whiangai ai. Vi ia le atua ma wha atele ina lo na vi inga ona o lo na alofa mo i tata ola na whanau. E whaafiloa i atua i susunga i au ona tatofia le atua i to se whaatatapuai. A mese lava le afionga ia patele Marcus Hazelman, le taita i o le matanga luenga katoliko Samoa i Paramata, lau susunga le whaafionga ingan Mount Samoa vi ingo le atua, lau susunga Reverend Esau Asora Viena le ana, ma le faletua ia upulasi, sunga le toe ina le taita i o le kalesia metotisi Samoa so fatasi, Reverend Sione Tauleota, pasta visi ta felava ia mosa ma le faletua ia vai ta masoali i, Pasta solinga solofa ma le faletua ia whaavae. Sunga le toi ina le ekalesia la mo sa toi fuata ina. Reverend Tele tausanga ma le faletua ia matau aina. Sunga le toi ina pasta matai amika matai ama Victoria. Pasta faatili matulino si Samoa ma le faletua. Good morning pasta faatili matulino. Pea foi pasta ia feta sekali ma le faletua ia Susana. Pasta tau loli ma le faletua ia Arieta. Reverend Awatama tofai ona ma le faletua ia Katenari. Pasta sanga le tuila epa ma le faletua ia Fai Upu. Tina malolo man malo ia Julia Moli. Good morning. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya masai peti. Pa iyo ainga matama. Leu so ngā pulem tu mua i tu au ma la taua. Ainga ile tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sai lua. Le afifio whaatu to fale ula lau namtas. Ma upu ia te oile motsa. Talofa lava. Maleifua mai o le au mamalu sa tātou malo ila na fionga li tui a ana. Tui malea li ifano vale toa so ala uvi le lua. Malau masiofo. Me se le fionga le taitai sili. Le taitai o le vaenga whae pui puia i ata watanga Samoa. Lau sutunga tui le epa au e lua fatia lofa. Lupe soli aina yoti ai ono dokta sa ilele malia le ngoi. Le faletua e meise o tupu mae o le vaenga whae pui puia i ata watanga Samoa. Professor Dr. Afualo lunga lau fale tau loa manu butsa lele. Ma le faletua e meise o tupu mae o le tautua Samoa. Le fasalauta le ainga sa tun mafono. Le afionga ili sao ia leota suotele. Fui maono manuseni tufele ma le faletua. Ia su a Vivian Biffen tu fele. Good morning. Le Maleifua mai o le hao sina so tata ua tunuu. Ina ita maama tina maatua. Good morning and fa malo fa aftai tele le tapuai. Fa aftai fo ile tatalo ia te oto. Maatua. Tula e pawhai ai ma le faletua ia maungamu. Se umanu matamua fa alia ma le tausi ia sinta. Alofi po le patuu ma Viena. Voi Nicola Wofo ma le faletua ia Molly. Good morning Molly. Na nai faumui nao le ana le tupufia ma le faletua ia Moananu. Miti Edwards Ailini Tipa Rupeti Telesia. Sekola City Kato Ota Alofa Telesia. Au lele matapula se uma alofa reti funga. Aso vale whaalama au mes fol fetalenga ia tio inu ese Paula Banks. Se Elina Aling na Hill. Elisabetta Maslin. Good morning Maria Akia. Sinalei Burton tuala Maria Blakelock. Pepe si itia epa ngalua fisau fo i good morning. E se tata mala maluloto matangi. Malo lava le tapua ia te ototi na matua. Masili fiti fulisia inu etele ili faso tauma matao good morning matao. Ngafopula sa alua tele moos malitau si ia Susana. Lilo fotua manu malifalitua ia Baby Fretten. Pea fo ile fionga ia le malu ma le faletua ia fafangu le ala misa. Ta mama tua ia tapua i le fauma pepa ta alofa pepa.
Felise tautolo ma le faletua lau fili auna na whaingafa ma le faletua. To alima pope ma le nofualo good morning. Papoli I Paulo Ioane ma le tausia a kenese. Talainga ya moi malota di elutito ma lua timu. Faletangoa I Farani Swan ma fea o taito. Pupo I fatu elia tau ili ma Filipina. Le musunga uta brown ma le tausia a tina talo fatina. Pali I tele mwangu tuti apuna olo tango ma le faletua. Whanaya upo le vavawai ma whaamaru good morning. Mati malanga o maa ni tamamatua ia se yuli ali ilangolango. Fati alofa povi ma se yuli fale ula fati alofa. Saipele kome ma anofale. Sili ala e o kene ma le lovi purchase. Ma tautia sa ngala apelu se asom Celestina. To pepe yo se fasete ma makoleti. Sione haitang ma Eloisa sa moata alofa Eloisa. Tawetia tafua sua maroini, faftai roini, tustusi mai. RJS, TV upati, Ross tuile tufunga. Lea fionga ya lolo mataua mapauri ului, malifalitua. Ya ngafo sefulu. Maitovi Filemoni, malifalitua. Solomona. V.T. Smith. Tupai, ole vaililingi mau nanu malitausi ya Marina. Tangaloa tase sa matai ya malifalitua. Falana ipopopani pasafa apoi, malifalitua. Tau finga fui maono ma taien. Tapua I whaasalafa. Tapua I kuka male tausi male aingali good morning. Tio sa whaatonu ni umata mau salafa. Manuianga nuengol nei tae au mau. Atali na patiole stawa heni au tangavaya toa matayo. Ono saitu whanatu eti maulalo praises langi aieng. Kritel matangi pia fo itasinta vi italiano. Manuianga luengo nei aso Jacinta. Mai se foi toi tu semati. Manuiale atua nei aso ya te oto tina lait. Pe foi le sunga ya peni mayane ta motunu good morning. Pe tonia salele veni ma Anita Siliva. Le wii ma peta salue fina umoni mulipola mose urai. Ma Maria good morning. Fono imoana langa aya pele sauma ma le sunga ya kolisi le ota male faletua ma lole so ifua manuia to suru nga tau mati elive ma fa ahumu ai me se foi lusi pautalo se walunga ma maliu mai tawa fesili amitua na I malisi na mula ulu e sera liu fau mati umalu malaya good morning peretiso moe vao sunga ya fale ali o tu mua vili ana papia fo ile fetalenga ya le vame ma Monica Pala Smith fa vavau ma afu vai fa va afa mala upean good morning vaya ma Janet Lang Sui fa naia tia savalinga ma le faletua a matafai a Vito Josefo ma le faletua moto sanga le toituma Anastasia tupuola anau ma Perenise fanua fo ma maulalo turo maulalo good morning fanua fo maulalo Manueli ia sofa tawa rivo talo fa pitone tawa Esekia la ulu na le vao tele wepi ta titimo kisiota me se fo ile fionga ya toi fasina broken tau vao hido manuia lo fa moe ne ya so toi fasina pi wiva fa inga fa miske eneliko ta lo fa pi wiva mamiti ma ta lo fa ile tamamatua ya fa inga fa miske eneliko ma ana vao sa a lo fi posia moa pe lua ma le tausi a Rosita le fionga ya mata feora mota Hilton good morning laina le ata tipi maalia nive eti uliuli tabai male ainga faumuina po wesi tangi ilima matania good morning ulungia vai luanga se upule tina matua ya Samoa pasui muri vai maya tanoa male nofualo sunga ya ni umale le fetalenga ya ni umale kaume valo ia pasui male muri vai male tausi good morning sunga ya va lai felice Yohane male aingali kalesia ruti hio lio voli tufunga male tausi ya na tia ta lofa liuli ngatale to fali taulangi ropeti stuart le afua malo minga fio le fetalenga ya ono fia na umama naia male fionga ya sula daisi male no foalo good morning tau manu pepe so potafia mali itonga tuki male faletua ya peka paka tonga tuki talenga ya Samoa le atinganga yono soli tamali itimani Samoa tausi male aingali italofa malo lava le soifua manuia le nei tae ao matangofie
Ia whaatalofa foi. I le mafuta mai lunga o penga ta whailangi le mamalo o tātou atunuu. I nei pa anga uma o e lango lango le Mount Samoa vi inga o le atua mana por kalame. Ia le anganga whaaloalo i whaafelo hai mo o tau uma. Le maa ua tau sua whaaftai mafuta mai. I le tātou por kalame ia sa taitasi. Lunga le YouTube e mai se lava le apio fōlinga. Whaaftai mafuta mai ma tustusi mai. Veronica a Sam whaatalo whaatu i lua fionga to le fua mai nuu. Nei tai au fōu ma le manuia. Mai le atua manuia le por kalame. Lango ina le vaenga whai pui puia i a tawa tangata Samoa. Sina le Breton so i fua manuia ma o tau vi inga wha manuia le atua. Por kalame God bless. Lango ina le vaenga whai pui puia i a tawa tangata Samoa. Tiuman le uso ya timu au wati to talo fan good morning. Beautiful Mount Samoa vi ingo le atua family. Talo fa fionga tau sala to le 4. Fabian Mike to le 4. Thank you for breakfast and lunch yesterday. Lord bless. Faftai uso ia fa manuia pia le atua mo oe. Malo wasa soifua. Willie Smith. Good morning Mount Samoa vi ingo le atua family. Na wafionga to le 4 lau sunga in ufa pia foi mai. Mai se lau fionga ata no te sa Maalol Maleifua mai nei tai au fauvi ia le atua. Tātou au lia mai le nei aso. Male a matali o tātou por kalame. Tātou por kalame matango fie whatalo whatwhatoa mō lau. A fionga Dr. Lausa Naseri. Maalol le soifua. Manuia wha manuia le atua ia te oto uma God bless. Se lau pasene lango ina o le vaenga whai pui pui ia tau tangata. Le uso ia Trish le musu mau le le ota. So i fua manuia i la lua fionga whatapau whaasina ma ininga noa. Pea le sunga ia Mike manuia po kalame. Manuia fo ilo waso uso. Mai maupe ana lata mai nei lau. Company manuo. Haya mai se whaila ka kongana a. Angela Masoe, good morning, Mount Samoa vi ingo le atua so i fua manuia i lau. Fionga to le afua ai nuoma Mike. Manuia po kalame nei tai au, God bless, whaaftai. Tui whaasina, broken tau wau hido. Wha manuia le atua uso. Tapua iatu. Nati lai man. Good morning, beautiful tau sala. Fionga ai nuu. Fionga tapau whaasina, sunga ya Mike. Sunga tai sili tatou ainga HRPP. Malo tau tua manuia po kalame. Lo fatu nati le au Pepe Howard, God bless. Toru reina tu a Blue Heart lango ina le fionga tai sili. Ai mai selva inga whai pui pui ia tau tangata Samoa. Tai tele la wa fionga le faletua. Wha manuia fo ile atua. Nei tai au wha manuia le atua i business. Kirisome se maia good morning tau sala. Manuia lo waso kirisome. Tia. Tifa fatia lofa. Good morning Mount Samoa vi ingo le atua whaaftai tifa. Manuia fo ilo waso. Tio sa whaatonu ni umata morning beautiful ai umale. Fionga i hato le afua blessing. Tai mo wha manuianga me se lango ina lwaheng whaafai. Pea fo i atalina pati o le stawa. Mi ia le ali i le afoiwa. Whelua i nei tai au. Lango ina lwaheng whaafai pui ai atau. Tangata Samoa. Toa mātai o good morning ai uu. To le afua whaaftai mafuta mai toa. Brenda mawingoa tai au manuia i lua fionga ai to le afua. Manuia le aso mal por kalame. Lango ina lwaenga whaaftai mal papastui. Whaaftai Brenda manuia fo ilo waso. Melania ai ono moala tai au manuia. Tātou po kalame matango fia, God bless. Whaaftai toi tusi mati, good morning ai to le afoa. Manuia po kalame nei tai au lango ina papastui. Whaaftai tere mafuta mai. Elisabeta ina maliele ngoi lua leina tu a Blue Heart. Lango ina le afionga tai sili. Pea fo ia asa pese morning Mount Samoa. Mi ingo le atua nei tai au matango fia le afionga. Ile alofa o le atua wha manuia le atua po kalame alofa atu.
mo o tau uma se lau pasene lango ina vaenga wha whai. Pui ia tau tangata Samoa me se papastui. Se umalo fereti funga good morning Mount Samoa vi ingole atua. So afa manu malo Yesu. Fatalo fatua ila wa fionga neita yao. Ilua fionga neita yao. Matango fie malo so ifua manuia ia fa manuia telele atua. Tato po kalame neita yao. God bless. Lo fatele atu. Tapua inga e mese lango ina vaenga wha au whai. Pui ia tau tangata Samoa. Mafuta mai fo isele sa mulitalo good morning. Limu fonoti fautua talataina faatai. Malo so ifua maua lau fionga tau sala mana fionga tole afoa. Mesele au whainga luenga lo fa anga mai au kilani. Ia vi ia lea tua faatai tele. Faalua keaula. Morning Mount Samoa vi ingole atua. God bless. Nuel po kalame alo fatu. Lango ina vaenga whai papastui whaatai tele. Mai se foi ia. Ia titae utuone whaatai mafuta mai. Whaatai foi ne. Mafuta mai sele sa mutalo. Lucia Aswoka fafta talofa atu malianganga faalo ai nuu malaua fiunga tole afoa ma Mike mole por kalame tau longolongo ile tele waso alofa talofa ai nuu su e malo si ilo atu lo fa mai ai tau mafai lava inga alofa atu and blessed get well God bless lango ina papastui male vaenga wha upwhai e alai blue heart wha taitele lava. Lucia le mafuta mai. Asa pese lo mafuta mai fo. Me se fo ia Medusa Glory White. Ta alofa lava Mount Samoa vi ingole atua. Manuel por kalame God bless. Blue heart lango ina le fionga le tai sili. Ia mese le vaenga whaai e pui ia tau tangata Samoa. Tau maoe simi le ia taua. So ifua manuia tatou por kalame. Nei manuia por kalame ne ia lo fatu le lua sase e lua. Whaftai tele lava tau maoe simi le ia taua. Manuia fo ilo waso te o tau mafuta mai. Ia whaftai ni uuma tatou por kalame. Tatou whatalofa i o saole, tatou whatalofa. Lofi tu lona whatalofa atu Mount Samoa. Fionga tole a fua whapeta mai tai o na maota lau sunga i nuu. Ia whaamanuia le atua mo tatou po kalame nei aso. Mato autostusine umwhai o na mafuta mai nei tai au tole a fua. Le anganga whaaloalo i whawheloa i fua ila wa fionga ili tapa au whasin. Tuia ana ave au malanga. Tama whaasau wa le tu malo. Le na tuina atu ia iau tonu mai pe. Whaululunga le ainga malos. Fo il fetalenga i le la ulo le taulau niu. Ia ale presteno le kalesia katoliko Samoa. Ruti hion nei. Malo lava le usu nei tai auto le fua leu. Te bava ia tu pena le. Ono aminu te le anatu atu e whai tato manu tai auto le fua. Ia, lea paena de tulanga ia e mo peana o faatulau fo le fio de nganga pa ia tato maftanga i nei ta matango fio matamama tina matua ia le nganga lavana e tapena ina peani mafofonga fadanganga ia wa foi tamama tina matua o tato maftanga de nei yaso ia e me foi uso motu fa fini de kiso lo fatasi mai ia le nganga le na anu ano fa pea mai foi na le 1 minute. Ia lea o te lete na 1 minute. Ia awa 2 minute ma lia la tamama tina ile la to paso o te lua tato o si tato vi ingore to tato te amatai. Ia na fa pena rolena batu dole 2 minute wa tamama tina matua. A tali fo ile po kalame ma le fionga le fo ma ia takta le usa to le fo ana seri.
Ia, malo, tātou tau whai wha malo, i le alofa ma le anga le o le atua. Nora Edmund tau au vea, ia lea fo ua mafuta mai, tai te le Nora, wha manuia le atua le ne nyaso ai, tātou whio fofota i le alofa ma le anga le lei whai pia o le atua, nei tai au, tau le afoa, ai o te tari tono le a tātou o se vi inga o le atua, tātou whelosipi ai, ma le tātou au a inga, a o whatalia fo i le malu tai au. Toi lua minute o na tāleo le tulai fitu I sini au se tālia. To le foa manuia le malu tai au. Whaftai en o mone a mano tāua tui na mai fōi e whaatinu ai fōi le ne au nanga. A mese tu ni vāanga tāua tātou mawhtanga. Ia o te toi whaatalofa tu fōi. O le aso nei laso tosu matasi a masina e valu. Ia o le lua whelusu matolu. Ia o le aso furi ne las muri furi ni masina. Ia ai langana fia lava e toi whawhelua e atu fōi le paia la silasi o le tātou atinu. Ta māmti nā mātua. Ia le fio lava lea na ngang paia le neta au le tātou mawhtanga. Le soifua manuia ma le langi maina. Ia te o tole aro futu noa ma le manuia mai le tuolo tātou ta mā. Atoa me Yesu Keriso lo tātou alii ma la tātou whaola. O le tātou spai taula le neta au. Mau mai le tusi o whaalinga e luas fumatasi. Ar fai mua whangata mai I le fai upo e lima. Wha mole lava ai nupe mwhai o nai fufonga ina le fionga pa ia le atua. Na uiloa lea o le langi fōu, ma le lalo langi fōu.
Awa ua mamai atu le urua ilangi ma le urua ilanolangi. Ua le ai fo i se toi sami. Na o iloa fo i le ai pa ia o Yerusalema fou. Wa alu ifo mai le atua i le langi. Wa saunia e pei o se whaato ano fotane. Wa teu wina mo la natane. Na o whaanongo fo i le leo tele mai le langi wa whaapia mai. Whaauta wa iai le afio anga o le atua whaatasi matangata. E mau fo i ia mai la tou. E fai fo i la tou mona nu. E ia te i la tou le atua lava. E solo ia fo e sea fo i. E le atua loi mata uma i o la tou mata. E le ai fo i se toi oti po se whanoa noa po se awe. E le ai fo i se toi pua ngā. A ua mamai atu mea mua mua. Whetalai mai fo i le ti e le nofo ali. Whaauta o te whaia ia fou mea o malava. Ua whetalai mai ai fo i o ia te au. Ia e tusi a wā o upu nei e moni male wha maoni ia. Whamanuia le atua i le whongaina o nā whionga au whaafonga le mamaru o nunu le nei tai au mātango fie. Ia le tātou tusi whai tau nā Paftai nu o le tunanga whina le mō mai poise manatu tā ua i le tātou whaasoa le nei tai au. E te lea na tātou whaasoa, na tātou tusi whai tau, tātou te whai tauina, e whatatau lava ia i tātou, o tātou tangata na whai e le atua, i oe moni. E ia fo i a teimi e tātou se e lai titi atuai i tua le tātou ma tā upu, tātou mawhawhawhau i nganuenga ma mana le atua. Whātupu le se manatu po se ao manongi mo le nei tae au me le whionga pa ia le atua. E whāpea se pisiri tātou te mawhauwhau whātasi ai. O tātou tangata, tere tātou whāsoa, a tātou māliliu, ia pe whioti, a tātou māliliu, ia o tātou wogo i le langi. Ia e. Na tūlai ma le pisiri o tātou, tō te lea whea tātou e whai o tātou mea ola, tu lau whawhunga anga le atunu. Ia, e tātou mea ola, i o manu, e tō whatangata ia, a meita me i o tu lau amu. Ia i o tātou tai whau, o la piti, o pusi, me whapena. Na tupu mena si pesili, ia e tātou. I o tātou ia lo lofa i mo mea ola. Wai tō tele o tātou fo, i e tātou me whapena. Ia lofa ia, mdolia fo ia, maniu lo sesi ia, e te aru le langi ia. Whapena tātou mesia, ia loi matamalingi, matunanga whapena. Whawhiana e tātou mea ola. Na tupu mele se manatu i le tae o tātou whaasoa. Ia ai mesa lātou e whaia tūranga ia i tono lātou wāinga pe iau. Nga e whango ngoa lai alea. Ia e mani i tātou whaasoa. Pe iai whaatasi lātou ma tātou tangata na whaia lea tua. A whalau e tele le tātou pasiri. O le ale mea o le a tātou wa ai i mea o le langi. Pe tātou te wa ai e ape li ai. O nai mawhauwhau ngā whaatai tai le nā tātou te mawhauwhau wai. I e pe tau whaapupula e ni atu nā tātou mawhauwhau ngā nete au ta māmti nā. O lo whamatala mai le whiong pa ia le atua ia i tātou le nete au i le tusi o whaalinga. Alona whaipu mua. E whaapea. O nā ui loa lea o le langi fou ma le lalo langi fou. A wā ua ma vai atu le urua i langi, ma le urua i lalo langi, o le ai fo i se toe sami. Ma nei le whaip mua lea, tātou te kau whika ai, ma tātou mawhauwhau e whi. E ona i fo le tātou whaatuatua, ma tātou mawhauwhau, i le tātou savalinga ro i nei. O lona o minga, o le nei whaalinga fou ma le matango fie, o lo wha manatu mai ai tātou le lalolangi tuai, o le a bea ma se lalolangi fau, e sili atu lona le lei. Na tūlai mai lea o le whesiri, pe o le a tātou i loa ea le nei lalolangi fau, po iai ni mea ola. Po iai ni tai whau mani manu me whapena. I le fofuanga ngā wenga mana le atua i mea ola po manu, sa ia wheta lai ai ua le lei a toa toa, o
O lo whamawina lea i le kenese mua alona whai upo e 2.5. Na whaia le tua manu ai uma o lafo manu ma manu iti. O sila atu le tua le lei. A whaina manatu le tua e le lei manu ia o ia whaia. E whoringa mai o le ala tau wha le lei atili le lalo langi fō. Io e. O le winga la o le si mafo whaunga so mai. E ele nia nganga o nei manu o po nei tai whau, po nei mea ola. Pe eni la toa nganga. Ma nei, turi pēr tātou mafo whaunga, lu i tau wina ai le tātou mafo whau le tua mana, nganu minga mamana. O lo whetalai mai le tuspa ia. Pewha pe whele a wala e mawai e mea ola po o manu le mānawa o le ola. Le mānawa o le ola. I le kenese mua anon whai patos furu, o whapea mai, e pei lava o tangata, a e pe a tātou wawa ai i le kenese lua, a le whai upo e fitu. O a tātou ilo ai le ese senga o mea ola ma tangata. Ioi, e tātou mawhawhau whaatasi wai, e rei masani in tātou tuwha whapea, ai mani e lui ina ai le tātou lua o ngaruenga mana le tua, ma le ese senga o mea ola ma tangata. Lo tau mai lana e tusi nai lua o le kenese mua non whai upo tors furu, ma le kenese lua non whai upo fitu, le ese senga o tangata ma mea ola. Na whai lea i ova le atua o le tangata mai le fuefu o le ele, na ia mana vaina le mana wa le ola i ponga isu o le tangata, o na avea i le o le tangata, ma tangata ola. Ia i tangata le mana wa le ola, o le whaatuna nganga la le atua, lo i ai se isi whamatalanga tāua, na whetalai le atua, ia tātou whaia le tangata i lo tātou whaatusa. Ia whaapei o i tātou, le kenese mua ran whai pelua sumu le ono, o lona winga na whaia e tangata e whaatangia ai le whaatusa o le atua, pia mele tātou taritonu ai. E whai atu loi tamaiti, oina whaia oe, o le atua. Te sau malisi fasidi, whawhene e winga na mena whai o le atua. O ou, a mio, fōdinga i le atua. Nongo winga, na whaia te ngata e whaatangia tuai le whaatusa o le atua. O ai le atua, o le alofa. Ai a te oe le atua, o le whaatusa na le atua, wai a te oe, o le alofa. E po whea me tātou te kāmilu milo ai, e loa le ingai me la aikinga. Ai a oe le alofa, wai a oe le atua. Ai o lo ta umai iai nā, whawhianta tātou manu po mea ola po minta tātou tanu noa. Ia, te le rawan manatu i tuar kamanga, e tātou se e mai tātou malu tai au. A tātou manatu i le whituwha ingo manatu a winga i mea ola. Pei o le mānawa o le ola, e le i whaia i la atou i le whaatusa le atua. O lono winga ea, e le aiso la atou nganga. Ona tu la i mena whesiti. E ese ale wala na whai tātou le atua na mānawa o tātou ponga isu tulo. Ese foi le wala lena i le ola lena ave i le atua i mea ola. E le mawhaila on tātou whaape atu, pe wha mauti noa le natu ranga. A o se mea tātou te mawhau whaatasi ai. E le mwhai tātou whai atu natu ranga, pe iai se anganga i le ai, e le mwhai. A o se mea whina tātou mawhau po le atu au tā uana e tau mai ei tua. Po le a lava, e manino lava, sa iai se fuafuanga le atua mō mea ola tulo, ia po tai whau. O a o mai a toinga mea ola le tātou te aro lofa i ma tātou mafuta whaatasi. Lea sa iai le plana le atua, te i fuafuanga le atua. Ma le isi vaenga o le malo o manu ina ufuafuaina i lātou. O mea e teli lava a tātou tala noa ai pi whinga le, pi se mea whinga le ai. O mea na whaia le atua. E hau pe on tātou manatua. E ia tātou manatua e ni o ta whapea tātou na o tātou na whaia le atua. Whaia le atua te, lo mea uma le atu lau mea na ba aia ma mele vaia. Po la tātou, po a umani mea, te alo whaia o mea uma na whaia le atua. E lofa le atua ia i tātou, mau ia whaia se no fuanga whapitoa le langi mo i tātou. Na whetalai Jesu,
e sili atu le avanoa i le fale o lo tamā, nunga te le leva le avanoa, le mauta le langi po le fale o le atua le langi. Mo tātou, a whai e whapea e lo iei se mea, o te toe fo i lava e saunisi no fuanga mo o tō. O na ngona nā ma manatu nā o lo whamawina e tono li Ioane suma wha o no whai upe lua. O le neino fuanga, o le a maua mea uma tātou te mo mia, ma fia fia ai e o mai le whaavavau. Ai whapewhea la tātou mea o la tulo. Whapewhea la nei tai whau matunang whapena. Pe o le a la tō o whatasi mai tātou. Ili no fuanga le tātou te o ai. Ia, tātou lo oma pena whai atu. E le o manino le tali. E le o manino le tali. Ai o tātou i loa e sili atu le sila fia le tua na i lo tātou. Ia, ma le sila fia o tangata ia i mele tātou te e sili atu. Le sila fia le tua o ia na whaia me uma. Tātou te le loa la mena. A whai e manatu o ia tātou te mo mia tātou mea ola whaatasi tātou i le langi. Ia le tali nena e pule lava le tua tātou te le o iai. A pio se manatu nā e tātou te lui ina i fwoi tātou whaasoa. Pei tai, a whai e leo i le langi ia tūlanga nei pion tātou tāua ia mea ola. A whai e leo i le langi e le tātou o na tātou popole. Wa whaapea mai le whaalinga i losu matasi na whaupe wha e nate solo e sea fo ilo i mata uma o i lātou mata e le ai fo i se toe oti po se whanua noa, po se tangi au we, po se tinga. O nei mea uma ua mau atu e whawawau. Lea la a whai ilo i aia i tātou, ia tātou mea ola mtu lang whapena, ia awa tātou te whanua noa ai. Ne o tau mai le fionga pa ia le atua, le whaaringa na e losu matasi. Awani o tātou whaanoa noa ai. Ia, pesidi da, ai ala oe. Ne o tātou tana noa i mea ola, ia an pesidi da e a tātou. E te iaila le langi le tātou te saili ai. I le whai unga e ma whai ona tātou whaatua tua i le atua. E lofa o ia i tātou, ma tātou, me ololo tātou whaatasi ni larulangi. Na fua ina i lātou e le tua e tausi tātou, tausi lātou, tātou. Ma e le mawhai o na whaangaloina i tātou mea ola. O lea e tāu ai i tātou, e tāua te le tātou i loa o ngaruenga mana i le tua, o fofuanga fo i le tua, o fofuanga fo i le tua mo le langi. Ioe, le me sili na tāua e au fiai oe, wa whaapea mai le timo teo, mua mua, a lonam tāu pe lua, a le whai upo e whaapea. E whina ngalo le atua, ia whaola ina tangata uma, wa whaua wai o Jesu lea, wa tuina atu lona soifua, e oti mo tātou, pe whaatau atu sautonga Jesu mo tangata uma. Ia o timo te mo mua nā, ono no tāu pe lua fui pe ono, e whina ngalo le atua ia e whaatasi maia i le langi, pe e te talia ea le nei mea lofa mai a Jesu. E o tātou whaasoa le nā, e tamawhai whina le, sisi me ese me maseni tātou whaasoa i le te leo tai au. Ia, nei aina umalo i eio ni a lato, mea ola ma tunang whapena, e au alpopole, le umana a mai whaini mawhauwhaunga whananganga ne tai au, e whapena na tātou wolo fia ai. Ia, tātou lo foi, se tāua ne tala, ia ino ua whape mai foi se tasi o. Ia, pōte whaile tusi foi o ne. Whaanga whawhai o le whasa, le tātou te whinau. Ia, whamai o whai se tūla whono fōu. I whina le i tai whau, ia, o atu whafu. Ia, le au whamanatu ne tai au. Le o mea umana whai e le tua. Le fwoi lea sa, te le fwoi whangau le mali e fwoi o. O to tele fwoi o tātou sa fitusi mai. Ia, e fwoi le nganga. I umantali fwoi tātou. Le fionga fwoi te sili a tokta tu le epa. Le tātou whasoa i a tātou whamangalo atu wa rātou te leo loa. Le mea o rātou whai mai ai. Ia, o le tātou nunga nā, o le tātou maru whananganga ne nā.
Ia awani o tātou vai a lalo I mea na whaia le tua. Whaia le tua, pauare se senga, na whaia le tua na tangata ma mea ola, ia ona o le mawhauwhau, ia na tu mai le tua, ia pori tu langana ma le anganga. Whaftai anu mo le vanoa, tuna mai, whaleo fwoi nei ma whauwhaunga whale anganga, ia luk i fwoi le whātua tua o ta maa, ma le tina nei tai au. Malo, whaftai tele mo tātou malu tai au, nei tai au. Ina ua se fulu ma le 5 minute ua te ai nei, le I tu la fitu I sini au se talia, tātou ho sa se vi ingo le atua, ia ai o. Whafsuta ia tu tātou whaipule whaolioli, ia mo le porkalame po o le fionga fo I le lifo mai, mo lana porkalame masani ai, mo ta mama tina mātua. Yesu
Luas funu minute ua te ai nei le tulai fitu I sini au se talia. Le vi inga o le atua soifua na langi ina le au faipese. O tina o le ekalesia a so fitu. Korfenisi me android pe o no tau sila sila. Ma mai moa mai ai. Mana ia fo isi ufofonga o nai tina. Ia ai me se fo ia upo la tau pese. Fia ia i le langi. O al toa tele lava o tātou e o e tā la i le langi. Ai le ia i le langi lea. E o e tāla i le urufale atu i le langi. Ai a o le taimi e Maleifua ai. E le alu le langi lea na alu tāla ai. A wafo e se a mea lai kāla ai. E se le mino langa lai o lai. Ia ai. Whaftai fo i le malu tai au. Nge ke o aku. O lai kuma i kai whawi o i le langi ai. Ao tangata soifua ia na tala ia le urufale le langi e le se avanoa i le langi ia talo ai te le tala I fia fai maluta iao ai ona watu ai le porkalami le fionga i le tatou fo mai ia i le anganga whaaloalo se uma toi fai le lei a talo al maluta iao a o le anganga whaaloalo e whaafeiloa i lau whetalainga le hausa ia po lau sunga fo i le fionga fo i le li fo mai le hausa to le afoa Naseri, Dr. Take Naseri mano lava le soifua manuia le nei tai au matangofie ia mano fo ile onu sai fa malulu atu fo iwa fa situ ai atu ia wale malosi ya le au va nei tai o wele o malosi watu ai lava le tatou por kalame ia ia le atua ia watatou feroa nei tai au matangofie le nganga fa alo malosi soifua maua Anu fo i o Samoa ma le latou whaasaunga I atu no mamau. Tai. Ai me se fo I Samoa nei o loo whaafonga ma le tatou porokalama ia. Nangi mama, ano so I fua manuia le nei tai au de rofa ma le anga le lei o le tatou tapa au sidi le langi. Ia, ma lo for so fua ma le langi manuia lau whionga le di fo mai ia Dr. Naseri. Ia ua manatu fo ia ua tua umatu fo ile maru whadanganga. Anai ta mama tina matua ya le foi isa fapenawa tau tile titi lava no tau fa abusenga e fengo fie foi de mato fa soa fa la nganga neta ya o le auto neta so matano lo fionga di fo mai langa lewa e maua mai je sa nuanga ai nu yo mato fa tatanoa ia pe o e nganga o me ola tu lo yo mo tai fau mamanu pe o e pe eni la to nganga ai pe o foi lunga nang yo le mato fa soa na neta ya ia le ve tu pe wa kamera kong se ki ainu ki o ka ko ko langi la tu mu mai ai me fa pena le i tato ale ai ala nga fa soa o le fa ta wa ina o fo fuanga mana le tu wa le te fa le tu nei me o tu loa o tai fa ia e la to nga e nei se me le fa le tu le nga ia pena wa fa longo mai ia e le fa nga nga do finga le di fo mai le me de wo ye le tato pokarame nei tai au ai malo soifua mo le langi ma Malo, whaftai hoi. O le tāua nā le whaasoa whapene, ia wā te lea po I o teimi. Ia ngalo ia tātou. Ia ngalo ia tātou le tāua fo I o le tātou si o hanga. Maria da. Ia ngatai manu wherelei, o manu whetolofi, ia o la au, ia o le suawai e puna mai le manawa le ele. Ia o nai ia, o mea uma ia, peo nei e sau no tole fo, ia. O mea fuafuanga mata I sau sidi le langi. Maria da. Ia ana mai e pula ele tangata. Moni le tangata I fuafuaina le lei ma fuafua te tau le. I loa fo I ma le fautuanga mai le sitiri ese. Mo ine le. Ma fuafua ele adu ama le anga iru. Tono le taha ua le nā o le vaenga peo ni tau tala noina. Malo fo I le lango mai fo le nemi ta upu wa pe fo dinga mala o nga I mai ai nu ia ki au pela fai mai langa TikTok ya ale sa fa mama tu ma fo nga finale ona se tasi fo ia pe fo le fai le tu se va nga fa ia fasa ia wa fai mai na fa si langa
e tu sai foi mo se fesile se ta se foi o pokalame iai o le tu titi ama e tu la fongo le malo e fai e mo meu kai fau ku lo fa fonga le tu fai e mo ri ai kai fau e wo ku fa no ngovinga e le ya si me lo fa sino ia ma to ia ke e atu ia wala fa la tu o le la le mani e foi se ma fa fonga fa danga ia a tonu o la tona va ai o tai fau ia fina wina le ami tonu le tua ia fa fetai pa pe o ese nganga fa pena e mori ia wa ta mato tai fau ia le fa mala manita ia on mena e misterio lilona o mena fa le tua ia le sa no wa fiona le di po mai e sa e mena fa le tua e pule tato io e tato ti pule ai e la wa fia pule me fo la to ia tai fau o lo fina wina le ami tonu mena le pule di tai fau ia pio tu langa na dokta wa pio tato amata ile tato fata tanuanga mana fionga malo don sai mal fa pale o te lo lava ia o toinga por kalamane ia e fa lele ia mai tau ia fu ia fa tio ale ono sai lava ma mal fa pale ia to e mo vai fo le mano se fa o pe ya ta lo ngona la vol me sa o ia dice mi ana te o ta vai ia mano fa mano do to do fiona di fo ma ia le o mana fa ta do fa de mano la sidasi o se ta tu maftanga neta au e ona pa ia mo na sa ma tunanga fa ngata mala to do fa ta wina le o ia i do sa ndanga neta au ia abele le tu mo ta tu maftanga langi mama soi fua maua i lunga o nepo kalame ta to fa so ai fo po kalame ta to la fa wa pia so swani fo ya wa fo ta mama tina matua o Samoa e so se no fuanga lo fa penana mo po kalame ta to ele ngata ya ta to i Samoa ta mama tina matua i Samoa ya uso mutu fa fine ya fa pena fia tu nu fa fo o mai ai ya le fa so lo fionga di fo mai ya o fa so na a wana mai mea no whare tua, e ana mai lawa fionga. Ia whaasoa mai ai ia mātou nei, ia a meso no mātou nofo ia tunu e le o tātou ngana le whaonga ale ngana nei atunu. Ia pio fia na e toe popo tu ai fo e whātalofa tu ai nu maselangona tātou maftanga. Ia ana tātou se e atu lawa fionga le fo mai. Ngata tātou le vai aso le toto mawalunga. O ma tātou taranoina le toto whamama, ale toto mawalunga. Ale la tata wo atu vai. E ui lava na e mensinya vai yaso le suka. Ia ele longan tato tala no ai. Le tūlanga panga tia le iai le tato tunu. Ia e kukikia le se le maua la wa whiunga li fo mai dokta. Ui ka le se le maua le mai suka. Alfa lave la. E le enya un fōringa vai. E le pe wikunga mai finga le tu lau. Ia pole le pela. E ke vai a kua o sauta ngata fōringa le pela poisia wa. Isia wari ia nau le ta walunga langa o lo pokala me lo fionga e ta se lo vai e tu fodinga o mai le suka ya o te talitonu nia e fa pena i lo suka tanga ta lo fionga di fo mai tato amatai ya fa stai foi mon fa se le mo il le sa unanga male mai tau telefo o le mai le suka o tasi nei mai whainga tāwho i ona wawe ona iloa. E aria e ifo i ni aunga mani me iloa ile mai. Ia a ua lewa na mua oe. Awa e lewa pe se mai whata o toli ai oe. Po se mai o mai le taimi hoi hale le woso so wha malili. Woso wale mawhai ona i savali ai. E whaaforinga e sau maali e are ngase rusuka. Ona la o lo tino se i tu lou. Ia o tasine o pareri ia o le fuafuanga le tua. O fausia o le tangata. Sa fausia. E tuai a la ona iloa. Ona le afo e tau mawhai a le tino ia e te ma control fe lele mawalunga. O le suka e tāua tere so i fua le tangata wa le sesi wanga le mawailo wola. Maniera. E iai la le mawalunga o le suka, e te taua ona iai lo tino. Wa a maulalo te le lo suka, na e matapaungia lea.
ia atuai no watu se suka ia te oe. Ia e te iwa anoido soifua. Ai a oa foi de maualunga, ia na tupurole o ngase ni. Nā rea la. Tai la. Ia la ele amatanga voe le e ele to inga suka. E whanau mai te mai titi ua mauai. Le suka la le se tulu o le pancreas, le to tonga le tono mana voltino, le ta o le pancreas. Le ta o tatou se tulo le whawhonganga sa mamane. O le te pili, le ta tia i resi. O ila e produce e ngaosi e le vaenga leo to tonga leo tino. Ia le insulin. O le insulin na lea. A umalo na sau fo e wa a mai le toto I vaenga le tino. O na ngai o ilo leo le insulini lea. E whaire ngā luenga e tatala uma whai tato o mu sele ma sele o le tino ato. E uru e le suka e mawaila le energy, e mawaila manas. E la nisi o whanau. E soifu mai. E lack le insulin ne. E la se tulo e a te loa e to te le nisi. E le ia la se si tong feti. O le ave ia le insulin. Le insulin ni le. E le mawhaina inu e se fuala au. E le o mawhai. E ita la foi o le au nga whafo mai nisi. O se scientist po se professor mawhai ona li o insulin ni ave mafuala au. Yo tasina Nobel Prize of Medicine de vai o mo to tiltanga te tong fai de o le ai o me termine na pawa le me fai wa ali di ro fo la au yo o le ese effect o le nga Na rea la. so ngai na insulin e te vai vai na tamiti ne fai o la to tui solo na ma tu so fu me ya te le foi la so a tele tanga matu o le o ta ne o le adult onset diabetes yo ka o le siwanga type 2 o le sila sanga o suka. O suka la le mafua mai. O wha solo na matua. Ia mafua ia le tau mafa se tulo. E ia I lato o le lato mata aivo I se tulo. Fie me sumalie. Fie mea. Wele le o le tau mafa o tino la po a le si mea. Ia wai ala la po o tele se tulo. Ia na wha solo tu ia lea. Ia ana no tatou le vana ia hori ainga ia winsi ne me sumali. Ia o mai foi palangi fa ilo mai le me ia tatou e me ka t-shirt. Ia e mo foi le ainga tele le tatou ia o so toi male askulimi male e tau dia me vai ainga ia. Mo ine. Ia ve wa o matua ia wa palangi ia e se langa ti le fasi solo tua ia eden inga ia tatou ia so ia sa pe I lo mai tau sa pe lua ainga ta wa Samoa Mali la. o le inga ne pe ai fai tura wa tatou mana le ala falta euro e fai fe au e alo la ia fa tonu lo ni si o ta pena se fa malestino po se tau mftanga le ia no vole le afiafi e fa toa tape na foi le fa se taimi fa per ia te le tatou te mere e se le tisi sa tau ma fai e fai tau ma ftanga e le ponsate Mariela ia ia o le po ia nei ni mare na le puti le se si me Mo ine. vai foi lá ele na vai e ai ko inga ta te fa lu se pom e tau ma fai le tau ma ftanga le tar fitu le afiafi te alo fitu pole o nei to ai fa to te o le alu se po ngos ya o le lifestyle nga le wo su tato te le tau mafa o la potino na vatu le to o fiu la ia le vaenga le tato se tu lo le to tonga le te pili pole pancreas o produce le insulin e faonga ya o exhaust foi o le lava le insulini o ila foi sto tonga le o fiwa e fai atu ia le insulin a le sau ale lo o le suka ia o fatunga o foi la se tulo e iai foi la tau tiu tele regulating o vengi tono lo tino se fia foi to ranga la ia a maulunga tele lo suka ia le me no stress of le laina le por kalama vo ele tuar finger fatu
over lo le suka i vaenga ne pu over se la wono sulu mi kalama ona to fele le tino ya vese mal tino o over le si me na vese mai do de excess le wa terminale wala na vese me o so o mo foi vaenga tino fe na ave che wai wala ye che mi ya le pe che mi le e onge ai ya vese la malotino e na vese ro le ma foi ma no te a vese mai na le la fe au vai se tu lo e te sila waso ia a test le suka e test e ave lo fe au vai fai fato ai do ai de suka ono le u te le no le fai tau a fai suka le tono le fe au vai o le na uto o le spio over le suka o le lo tino po fela ave ye wa te ia wala po tana tau ia wa suka ia the source of energy ia mo wel ma do se tante fai anga wenga ma ia na vese mai do ne o fatunga ia ia lo fo nga wenga ne fatunga le vese nga mai ia a mata fo ina ila fo wa exhaust le da fo ia wa suka le si ma fo anga fa ma to mo ina ne e tele ala me o le tino ya fa ina le suka pe a mo lunga umi e to e le tanga te ia wa sa o fo me o le hanga la va ai ai vai atu i tono mata se tu lo o so mo me o cataracts o tu le to tato o tu e o tasi le fa sa mo na se nga se le o manino le lei awa ta uma tato cataracts o le tu ai e fon me fa ka o te riche me so solo mai au ta fa le mata sa le punti ai ia e ka fa pa le te riche ia e whanonga i tangata whai mese o le tū no so ia lena sari ese a ese fwoi o le cataract e to tonu le mea fwoi a lea e le mea o le lens o le mata le to tonu le ia o tasi na vaenga mo muafa ina suka o le si mea o le tangata u te iau a lusi pauna unexplained ana te ino ama ai o e te waron tuai vai o tino ma lusi kua au pauna ia mata dia la te fe vai e ha fa pe o e te ilo al wat ia fa me mo lo so e te to ang e ona me so mani e te le la ngona te le so fin ai no te fio te ino te le madi e vo si to ngani lo tina ia so a so ne mato e ula e vai longa la ngai pula po e vela ngai pu vai wa e no si ko ki me le lo suka ia wale ia ona le tasi na fa punga le fa fo mai o le inu so tu la iso ia rusi mo po ka o vai o le politics increase le first polyuria wa tele o le inu tele fo tu la tam fai ese ia mai tino ia na fa so pena a fa inga ni ulo lo tino ma ini o ma tu ia o vai a lo fi vai ia lo wale ma ini dia ia te ilo o tuia awa e le ilo wa le ilo ia tanga to sa wa tu o ruli mai te mai vai wa infekia na te le ilo te mina na ulu fi ai pene tuia e wa tanga to ba ia to atu mal malala te mi le sai de se tu ro a su a ma to le la ngona e foi nei tua te mo ma wa tu va tu fal mai o le o lo fai na le fa na si tu e mai de vai vera e na o le fasila pa vai fa va tu na lo fi vai fa ti fa au sai fo si ta ngona ia e umai o e se uma ia pa ma fe lo fa o to le ano se tu lo ia ono me ia e ma tu a lucia o ne ia nam le sensation me o ia e o tinga o tu ale ngona ai suka ia o le suka la ia o le intake o mea ai mai e me se me ano o mea mai ia o mea ai e liu suka uma o na vele o le tino store ia o mea na e la inga ona whaingata ona e alo le store o le whai e tau vai vole o whatunga e vese e o le nai mana o mea e alu atu hoi la tala noi fo mai
ia e whapera foma, e tauna vatso insulin. Ia ole tui ole treatment of choice ole insulin. Wa ta amata nei se insulin, se fa malo lolo pen. Ala level insulin ole tui. E tele tato ta ole tui musulo. Na pe ole wa drug of choice, treatment of choice. Le fala, le fala ole fa ole metformin. Ne tele tato por glucophage le fa iro uma matua wae. Nei no le fala ole ave fa so ani le ati pilia le se tulo. Ito e whangaioi mai nisi insulini e whisoani ave ese mai ia re. Ia, o le na e resto inga whala au. E whai, o le tānio, e alua rafo e whala au neo lea. E to e o tau an whai au tui te uwha le tonu whatuma. O le whainga tāfo e lea le soka. E le rapea le soka. Na whasa ai leo o ena mau le tautu maurunga. Pe vape. E mo o le soka te o turistin whamea o le anga fo iau whatuma. O i minu o mo o le tautu maurunga. O le combination na le lua, o le vave ai ena le anga ia whatunga o seitulo. Le vave no o e whamatotu. E te tau voi lana tonga whiti mai al fōma ia low blood pressure. Ia tā fiofi le le. Ia awane ia o stulanga e vave ai o na whaasolo ina. Ina o lo le tūlanga whamatotu. O nga soronga uma ia o tatou ia tonu uma leo te le suka e me ia Samoa Polinsia atoa e o afu i New Zealand matanga. Te leo tangata e tautomata o le suka. Mai tautomata me amputation suka. Mafua le suka. Tipi le vai se tulo o le suka. Mamai te ngaina o le suka. O le suka vai e lo tino. E lai titele immunity. Mena a maua o e se pneumonia po se mai voe pe se mai sua e so lo tino. E o tau whape. O tau whape. Me wana e tau mawhaia maosia se mea. Vave loa ona tong fiti. Whai ave nei whala au po o le vaenga lea. O le mea la leo o mai tauina. O aso ia, o te mana tua whatua tau a matanga o le wei mtotua. O le tele o tangata suka. E wairan mera le lusi o ponga whaenea. A matalonta masaro mia. I sesi mea, ia, o na screen no lepe suka. Ia, o tele diagnose le suka le taionos fumuntu. O no ono, taimine. Taimine. Lufuru ono, lufuru wha. O tere foi tangata la iti o suka. E wala na o muso i se tunu e to e tau se adult onset le suka. O na mai ele au se o mau ele suka. E se mai ai tamiti e whanau mai ele se insulin. O tau e loe e tele watunu. O le se adult onset. O tau le type 2 diabetes, type 1 le. Ine mena ia tamiti e whanau mai ana tau ia ele se la kofon pa wafo ua. O misi ia le insulin deficient ia la tau tino. Ia tangata matu. O le ai la le va ai ai nei. O le tino la po a le fili le oie. Vave te dena la po a tatou. O tatou tangata. E dena o Samoa te vai fiti. Tonga. O le atungu le mtua i tele le rate o lako amputation nea tele o Vanuatu. Solomonga le sawa o le alo suka. O nana, na mai do leo tātou le mawhaanga wawene la po e o whaingo fia mero lolo. Ia o me suma li a vai nge piminge ia pe o mele o taungatale niu taungatale whangu vai au taungo fia le chus. Vai le chus pe 5 grams o le suka le e tutono po se lau 5 o si me e kano o tau whai te ai labels nei po le ademado se suka man mawalunga le o le masima o iai. O me suma lia nei me so avaia. Awai a watu le tono lo tino. E mawe ana
miti ia uma tino wale le wali suavai ese mai nai tatou tau mafawe pe o le talo o le ulu o le umi na whaanga ioi el tino tau al tele o nava hanga tu ave ese el tino ele umona epso la leva ai nei ai awa e atu nei whai mai tatou ia le ia se mea nao se le sa mas whalawa a me ia vavena epso pel tino wa refine atoa tau le ni faipas ele peila al fastalo ma le fai mea e tele faipas ele titi ase me miti el tino ato ave ai alu watu le po la isa le wa sele ia na wa refine e wa ai nei vo ia la isa ia le raw rice e te fiu e la mo de u e ne pe le wa refine ke beve le suka so io suka ena tato wa ai e fa ves o si le wa e tu wai fo ina e le pila le suka pa e de o ma tu fa mo fu tatou vai mea ia ua i nga'o ia u whaaonga tele mau nga'o e se ia o mea uma ia e tu whaatasi mo i le lei ia pe ia i rore o le ori i o leanga uma ia ngā mai rore tono tatou tino ia ia se latou fia tele le whai i tala noa whamanei o se ali ingur koko Samoa e ai la tele misconception a tele o tatou tangata tele ai latou foi lele o ina e ele manatu foi te pe al vai toto e inu lo fala au uma lo ma uma e veto ia ta maua una inu lo fala au le wate e ai la o le suka toto maua luma o sa ila ufa mtaranga tele o ngase pe amato ia o le latou fai poipo mama ide o mai ari vala au ale to mafuta e te ve e te talavu e leo to mafuta nga mai suka me to mo a la to sia o e fala au Maria to sia fala au control ai levels ne wa ava pe mo rungo to vitu fala wa mai na tu le mo runga tauna ia wa a mo lalo telefone fa pe vo le suka a inu pe fa ne to pe fa so tu na mai lo le mo lalo e tauna tu uai wa a maulalo telefone te au mataponia mai e to sina so a maulunga te wako e fai a whapena ai ale inua lo ia o sa ro lo lunga e le whape kiua la o e whala au mawai la e control so soani e tau fio fire ai le to e rue se marutino e se o tasire me e umi ala a wangenga se te tau mawhai ia umi na whamatala ia maua le lei ia na tuulo le wa o la tau wa e le se fo mai la e ratu no fo no fo ia te mi mo whamanatu me le tau na whai o le ia ma le whainga la o le tau mawha Maria da o te mine Australia, Amerika au te lero le i o le mai nei au te ro a kua vai la au ia o whai e stone town e ia la tau vai la au ia o tau mānei a lau vai tau atu. E o mai hui lai stangata mai Australia. O le whaile la tau tuina, e vai aso ato e whaile tui. O le tui la le fisosoangi lau tau mawha. Tau le, le vana, tali le sua ai maona se turo. E le ngata lai na lusia i o ponga. Ai le lei e marakontolo rosuka. E na te whai o Amerika i na amata na whai mo tangata la po o le suka. Le uelo ni, awa ave whamano se lesi a ori whai lako whaarusi ngā ponga. Awa o lesi mele. E le lou te le, e le pa ua i le rasa suka stana tafu ia le suka. Maria ke. Ma te pongia ai a. E mai ata ati e me ia whapea. Lera, e mai se o whapesa. Tua mana ia te. Pe au tau whene se whasani atu nuu ia. Ia mai ni te le mo puta tatou tu se turo. Ko e tatou whanau. Mo i le. Po ai. Ia ona o le o whai mea ne tatou. E tā mano longo no fo atu tina. Ma le atu e watu ele mea ai. E le masa ni tatou wai te mi tau la fo ai.
Mo i le Na fia tal ma lo lo la kapila au ia puro la au ia so ia haru ia e to me fe inu pa pa mi fo e de Mo i le. le tau fa ia ka mai me we pis pis me dunga ia wa so ia o te lo tina ia te fa e molita na fa ta le e ta me le malo no ia cha fa ia wa tu ai me ai sa un ia ale ro tu la tina le stomach ia o pe wa maula lo te le si ai ia lo fa ia wa mai vo ia o pe o le tona e lo tamiti si aso wa fai la tu te le ai ri ma sa ni ta to au te le o pa pena o le vo la si te ni ta alo i tamiti ia pen ia fa mai o tino ma pe ia pe o le what develop le taste le ai se tu lo ia to vo le fa tu le o te ai fo o no o tele foi me ai o ta tu tele me ai te mi o ta mo fie mo ma me ia pe ia me fu ta mo fie te le fa ta po mo e lo de aro tu li le mo wa ia na se fe o ta to mo ia fa fanga o se ta fanga ia o tu ana i me tu a lo ia se lo mal fa la vida e so ia alo lo vi io ia vai se sta tu ia se io ia vece io tu fa mata le le suka ta ua la utai a vai fa fonga mai nei te mau tina matu ta ua o le mata ai o tatou atu no e me se la matu si nei sa mo vai salo poesi e fa pe e algo e io la tu nga me ai sami o le koko Samoa io il koko Samoa ale suo mali ale suo mali le inga koko ko ai suo mali ia e fa vai tu ia e le fa tu la wa le fa non to ta fi motua on me fa ta moderate fa mali ia va pe o va in koko Samoa ne sa ia fa misi le sa masa ni vo le inu ti o ona me mo yo la tala vo de feliz yo me wo suka vai te min to o fa ta to inu pia inu to e ona a to lu fa me se usu malien a va tene ona ti me ele ma fai fa masani lo ye ya ele va ho io pe ia le me fu ia pita te mi tai pe ta lo tu mo tanga ta fa me la lauti me sta ti me fia uso le se me e uti lo mai na tanga ta pola me o tele in so fa pe o ta su ara wa papa fa ia la ta control ala ta te lo e le te mi o so me da skuli mi o le fa na te le te va tu ia wa me vai ti polo ia o mane ia foi fini vai ti polo ia fa pani lo le a lo le ia o la figa e no ala u puti ia o ma sa ni ia o te ia o ma sa ni ma sa ni la taste ia figa ho ile a vai fa fonga mai ni ia ma fa tai ho ile a to le tu sa ma to fa ia ma ni ia ma ni te le fa so lo fiona le di fo mai e ui la vai e te le ano na whamatalaina. Ia a lea awa e sau noa mai whetalai mai i le mamanu a lea tunua me se tamama tina o tātou pokarame. Se au wala tau whaapupu ufuina le, ia whawhaingo fiena ulu le, ia le whaamalomanga. Ia le tū le leia suka, ia malona i tū te lelo na i tū whare tonu nei, le wei nei, ia wale si tanga te lau whionga le lifo mai. E tau atu pia, pe whela wa. E na wano lea ke whapea, o lau le koe ingu, ia la se ti whinga le, ko se suka ia ngale ti dava ia pawanga ele se suka ia mena wa tupu mo wa ia tu te faata wa fole o fole na tok ia ronga vinga pe fole nga mai wa ia o wa de pe fole nga wa ko inga ile e wa de se suka fina le te la temi ke wa o ingo le se suka ia o ko fa pe o so me hali wa ba venga ka ia o ko ka ngole ko ingo suka
Ia le koe fo ia ka fo di. Me sai. Ba te Ia mi wa le. tau dia hoi to dia fua o le tau mafa umane I. e teu e le tino Ya. i le suka. I. Es kloko. Lea fa sa more le uta tau fa o le suka. Ia tau alve o tau mana to le suka hoa me fa suka le ti. O le kloko sa. O le tele o mea aia watu le tino. I. Na fa ngā hosi le tino becomes glucose. Ya. Fa o ngāne o se vaenga. A le se vaenga e teu. I. Teu le tino i lo uliva. Wai ai te mina ia. Wai wai tangata ia pia whai lato hunger strike. E fiu e no fui le fiuti. Wa le fa ngā umare storia. Na dia na dia. E ia le filosofia le fa pe ai te le la wata mai fai research. Le mea lai o na te le tangata sa mo la popoa. E ko research te le ale fasal lau fo i ma Yale University sa tau ai tino la po e le chin ngai ta te le atu no Pacifica Polencia. E link la ile o langa o tātou tangata. Polencia o tangata fo lau i le vasa tangata e umi o ia fo launga fo ia na tau lia. E tele lao taimi, i le ini mea ai, wa mea ai ai maua i dunga o le vasa le, ai ama. E le tau fina o tangata la popoa, e maseni o survive long voyages ia. O tangata wilai a o no mai e manolo, e le rato potential lo rato tina. E le te accumulating the fat ma the energy. Ina le tino la po. Alu la malanga fa umi ho e pe ta fe fe. E umi a se vai. Ai va ve o na mari di la to e. Pa e. Ya wala lu la o fa ya to ya le tino au pa e. A le ala o ma ya ta to le fa solo mai ya unga tu pulanga. Ia le tino la po ai Ya le la o le to ni fo la unga fa umi fa pe. Ona le oso le vale le fai tu la to no pe di va o ni. Ya roto fa ta di me to na ipo al ta to ai nga o le to ye ni Ya me ya o le ala le pe wa inherit their generation ma le generation. Ya de chine la vo fa ta te la wa dia e la maol. Ya ta Hawaii native Hawaiian o tangata Polencia o ma te le tonga ma tātou. Ia tonu a resi mea lea. Ai le mawhai a tātou whamu mui. O le ai au mai le ma whau ma le iloa le atua mo tātou. Tau te tau mawhai e sui tātou lifestyle. Ma lia la. Ina ia whapere le ola. Tātou whapere le ola. Ma le malo si mai le atua. Longa minga lai, lau whionga le li fōma. Pena o tātou tangata whaamanuia ia tātou i le tūlanga la lea pia le na e sau noa nei whina mo mea whina leo tangata wholau umi se teimi ia a pia o tātou tangata ia lea wholau tangata pia la pupua ia umi a se teimi o ia longa vinga la o la ia tātou whaamunianga pau o tātou le idoa longa vinga e te le lava sapalai le te whelua i moe le mai le tua ai e loa la kanso e loa kanso vai ranga e te le toi folau umi se mea o le wa e nofu ai savali atu nga renga te savali me e le lava ia le tu langa le sau noai ale ta ua le tato fatatanonga i tu langa tato wo fina le taitas le usa tato tala no le toto mau o dunga i le vai aso te atu mono tu atu le tot fama ale tato wo nel suka ia le fa fonga le maru le tunu e te do le e le fasile ai nu ia te do foi o le o mi le famtalanga ai e foi disi tu langa ia e mani al fa le o tu per fasile le fonga le tau sala tato mota wo ia pura mota ia fa le o ia ro fasit ia o le fasile al mato o tu stusi ia o lo fa manuia mai fo il mato o tu stusi mo lo fa moe ia al fasile fa pe mai po e fa pe ona tailo o fa le tonu o ta kidneys fatunga ia fa tai mo le fasili
o le tāua lena o lou alasiasi pea e suka e fai lau appointment i lau foma'i se itulou aua o ina o mea umai e sia ke le foma'i i appointment mai po le ale maurunga o lou suka le e iei le test le ka o le A1C le ua whaonga e atunu uma e peito e whaate pai i tua se average o lou suka i le ono se furu le iwa se furu asko o nana e le talitonunga a e le level na le vao le ono ma le fitu e tau fia e tuaia na maua complications ia pe leanga o mata leanga o kidneys le ia a le sia testa ua na usually a pe whātoru pe whawhan whai tausanga pe tautonu māsinam whai sia kinga o whatunga o se ituru le tau le larangona e sesi o le paua le mai tau whatunga o e la lona e tangata o le mea vera kidney stone le oso le maa i le kidney e te matua i ti ngā te waalonga atu e le mawhaina e sa maria e te le na ti ngā i lau papatua se i tūlou a ngā i lalo i lau a ngā i mai lunga e pe ti ngā na pito i tua leo le loin e tau le vaenga ni tua lalo i fo maa pito i tua ti ngā e te whawhau ia a velo le avatu ave atu i le x-ray la i le maa la e lave la vea i o Mala la lefa e ke levo i tunu na menga leisa tunu na wa fanga o foi na fana leisa fa sala lau vele ina vai lo le sau fa foi lo fe au vai pa fai le fa i no te le vai ia wa waso ia sa ta auto de vai ni tan ko ta sile ma ila sau la lo i via so io ina sa na mai de to foi lo le e ave ese me de mana e to vi pe foi ia te lea technology forward e tai pei foi la o mea i o maa e oso i le au se i tulu le cold bladder e va pera vai te e ti ngā ala e se ngo le au e lo tuta matau le e tasia na liver pe i lo liver e le pe lau fatu maa e lua i tu e i o fatu maa se i tulu e feso se i tu e fai no soi ai on mila singa sila fa per fa mal to te pole ta ua yo lo se forma ava per vo ile fa to pe fa pe at least fa alvo na ya se ke o kidney sit to sa ono le so kai ai tai mi mai lo tino alta si de va en overwork ai vo yo ma le anga tu ai ma kidneys ya le o tari fasidia le vasenga ai ia o te rau fia la watu ala fisidia mātou whai wasenga ia na umai le mātou fisidia tātou se e atu le tūranga poe o le pina le wha umai tātou po kalame o le fisidia le mātou wasenga mai a sono mona o le fisidia o le manatu e inu le suasami po o le wha atele le masina e kaunta ai le suka wha mole lava lawa fionga le lifo mai fa matala mai mo le fa fonga anga le tunu le se o le poto le fa mo le pesa o pese ya le se sa no anga lo fionga le lifo mai se tasi le o tamama tu o ma tu senga ya ia da velunga ma ya po a pe o le tau fa longa tu ma wat o le va pe o se tonga fitile o le suka o le inu le suasa pe fa pena pe fa pena de masima pe fa pena le tau fia fa sa o wa ye tanga ya taftai mon fa si o memo mo la va e tau na sila e le o se tonga fitil na le suka tua i se a le na awa le manatu pe ele ai o le manatu lau tele tato e fa pa le ni me ona le me su mari yang ai le tala fe ngai malotino le tala fe ya e manu yo fatuma wa me o mai wa e tan foi fatuma ye a mai fa ya ale a tili ye ona fainga tala nga luenga o kidneys le la fa il tomo vai le ya a vai vo era to anga inu wa ale ele ese uma o nga sami ma le salt content la ye
pe fa pe po feo Australia la eu tu sami ai na sa ule fa ye sa ya po ini Samoa ina ta ni taimi le me al fing ta vo ele o contaminate tu mal tele o tatu o ngasa mo ile dei tele me la pisi ti ai sami Malie lava. tele ye mo me plastics ele o tau te toa e o ai i manu wa mamate se tu ro ti ai sami me va pena pe o se la pisi tele le o ele la lo langi ia nga i mo ia te ko me ta wa to mika ia sa tu fa lo ngoi la tu pacifica sa fa tai tai ai de ina ia tu no voi Micronesia de voi to relocate ona o tele radioactive ia radioactive voi la ia ta si le me mo wa de cancer ne te ila ua fai matonga fiti ai mo vo cancer ai la ia ti de na le ali suka ia de la mo de tadi de so no lo fianga de fo mai ia ma lia te fisilia lo senga inu ma de fo fisilia ma senga o le ia fisilia to level o le te o misconception foi ai o te le opena mata o sitala pe sitala tau sua po sitala foi fatu po fa ma di sitala no ai ta amilo ate o vai ma mo na se ai de wa e foi storia ina sa va ia sora se la fiu ave fai se la ai lo se la lo na fatu na uma manu ia na fo la fa me o fo fa makala uma vai al watu le stangata e fitu polo feu li e pula fitu polo feu no tau tio le vai fitu polo feu moto ho ia na mai ro le tu ya sina vai la titi ya ai tau fai le ngumanga ye no uma ta ya o ni a misi ta ta fa ta le lista me sta mai ta to therefore que fai a koe modelingi o rei maka de kremi de feu ia e tau mawhai al fia malosi ho ea ke o fo lea lofa mi po ma in fai kua lea vai no la mutu de feu o le vai ia e fai al na ia mo wal malosi tano sa ha tano malosi ina ua lo le fatu ma fo ilo na sela ia fai fai le anto manu ia le ia tau fa pe o lo io fare o e allora però è tanto ma no ia e taua tele ia fa dongo la inu le taua tele le tato fo mai ia vai da o fa pe o la va me fa penga alu pe vai do fo mai alu pe vai fo mai o mana te o papala ia va tu no vale mai o papala me disse ole sami ia ka ko vai ka fola le nga pau di Samoa e ke ona ku si ku sami ia la va le anga le ia ole tau al fesile Solomona ona le na fo ia de matasenga ia o mea fina la fai e tangata fina le ia man ia le mo wala va no lo fiunga de fo mai ia de wa fa tu ina ba ai fo mai ta tia ia ta to ia din fo mai ia ma fo nga fa pena ia ke o ma diu se si yo vai e ma ia ai per fo mai ia baftaison mona mo fesili ia o fesili anal mat fasenga mon ne yaso au te tali tono la se ele ta noanga ni si foi va nga te fita no ela o fiunga de vai pule fa dioli fo ia le va a fonti ia pia no fa tu fo se te mi wa motea ia o te leo o lava i o pa ia msa mwhengata vai tu mau to le foa ia po lau whiunga foa ia Dr. Naseri ia tu mau lava pa ia leusa ia ele la leo o tato po kalami al fesili la fina le te fesili tu ai tu sai foa i ma le situ langa tau o te fesili tu ai wa mai lo ta penanga wa foa i le whainga filfilinga le tu ma lofa mole la whiunga le di fo mai ia stai to le foa e pauale le mese yo musu tu ia ta uso tu ia la wa fio le ta fa fasi utile te tau pala ai ile
le whaupunga leo le whaipule whaurioti. I le isi me no se whaipule an mea yaka. Ia na pasenga ai ule sa wen upuna whaipule whaurioti. Mai kai ale Trish. Ia sa noia ia lau whiongai. Le ni whaipule. Le whaipsidi. O le mea moni ato le afuai le whaingofie le. Malia lava. Le whaingofie i le palo toro nei. O nei whaisi malosi le whaipule o lotu le mai. Malia lava. Malosi i le tau malo, o no iai fo i langolango fo i. Anisi o le tau malo, i o nei mea whato ali al te mea whatino i le kisi. Ele o mamala i la ua ai ia le ia tūlanga fo i o tapenanga ia ma tau whai fo i le whai pule taipe ia le mea o tamafusu wheo o ia le ua fusi le champagne ia o mātou ia eo e luki pa ia tau ma whai ia e awala fo e le ia mālo ia le tau teilo o mea o laka pitata o le tutusa ma le malo ia e tua champagne ai se no ngai malo tale lu malo ia nai dole o se ilta a tutusa ma o ilta ele fingo fie Maria la ele fai business ne o i la o kai tau anga i tua ia le sa ilia tu fo i New Zealand Australia ia le malo si e fatino i fo ia sa mo fai e lona tali tonu na ia fo le ngona fa matou o nga tau ai fa si au e isi se tu fa monga nei mea wa le o le fifilinga le tunu mana i tu malo Maria la va takla fifilinga o lo tau fifilinga e musuie le nganga o le tua Maria la tali tonu tangata mo wa se manuia awa afa pe o le tupe vai e umale pa no tama uva foi le tupe ava ai se manuia umi vo ia e le ngata ile tama fai e saidi na ava tu ia na ola ia awa le fa pe e afo e fai e tu nei na umale awa la wa ai vo o tele mele tupu nei ia no fai ia fai nga me ne fa nga isele ena umalo ne te yo le fiu e fiu e tali mai e wa tato wa ye yo o fai pule ma de fifinga o matai e wa ele festa le na we alu palo ma dia na a fai la le matai yo me ia fa ma a lo le loto te ia to wa e wa to fai lo fa fa nga ye fa ali lo fi a fa ma o se tofi ia ine se mea fa alinga o fia ia ma fa alinga o lau fa fitai tapua inga lilo le no uma le tu malo ia ma la fa le me o mea na o te vai o e fenga tai o no le pe o preempt fo ia le mo halu le mea le era mo fai le o ale ni to no fa Pio de vinga le fesidi da o fiona le di forma ya o le ai matou te mai tau lunga o penga fai langi e le nganga mawalunga ia por tu danga foi le matou te ro foi va le o te tara no ama fina ni me o tu la fono ala o te vai e tu da vai i fina le la o fiona le di forma e nga e fa solo ai le nga solongo o lo a foi a filosofia ma do foi tamu fai ngam e fa moe ia le musumusunga lilo le nganga pa ia le tua ia fai ia awala e ona manuia ai le tu malo i le se temi umi ia por temi foi o tato tu lai mai o tato feola pe e se la man mele ma to te vava ai tu lunga i le sa elinga se le ni le fai le sui le te lo tau va pe mena le na batu fina le por le ale tapenanga le la vai tani mai tapenanga o yo tangata fatu tu ai iai mea sidi atu lai ia te oe e ao na manuia le tu malo e se fele la wala le te moria mai ai ai le fia fai nga filfilinga e vai le fa pe
e tau se tu atu ro feong le fo mai te le tama ai nga ia te ia tama ai nga le te tama fai e vatu fina le ia peida tu dang le tata no ai nei ia tata no fa fonga mai tangata ia papena ona umiel soifua ia le la tata o mai le ia le la mato fa longo te ro pe se mato fa longo ale ve vesi mai lungo pe to fai lang ia pe ia ele i fai ase o le afuina o ko sui le sa tu lai mai pe ia ele i fai asa o le ko malo ke le roto Ka mo fai pule. Karunga fai pule ia la wale ko fai pule ke minga la so fa longo i le me aba pe foi ke i fa longo ai se fa me so finga ro pole ale ia te la fo male ai no ora wata lima ni o te i lo ya o se taimi di te o le lo ia wasa o il taimi ia sa ve si a fo i le covid ma tau fa o manga nga ruenga ia o ta ia o le au te fa no ku to te le o nei to ina o le matu tu malo lo matu tatano e pe tu langa na ia ino tau fa mtalatu e fenga tate le se mataina alo le mene na le mene le o le se me fa pala ngi me fa samo ma dia da ai i pa pala ngi uma ia tu no fa foi le malo na du le avese me tu fa la tu no upo ale hanga le ale ai me se matai e foi la fa ta wai na le tu la fo no me ia e uma lo se taimi ora ia na tana le lava no al fai kule fai so no ia mana ia fo ia tu la fo no al tatu malo fai nga palo ta me ni o i te taimi e fai ia o te le ilo la au te ilo ni fai i tala ia mau tu ia tala no mai se io ta sinna me ia te ua whaatama se la ngona o le li fai pule wa peo. O la vana i mea na ave te mir campaign o le olna. Ili te tau whape nai se matai tau si ainga, matai tau si nu. O leo se si voi le li fai pule, ia e pe se i o le mea na i sata mai tau. I lima fai no, alo se me whapea pe a leo e awa pe. Ta te halu e fai, ta te halu e fai. Te wha mai mwifo i o ta ainga. Wai tu wal tanga te lona ainga. E le so ni whaingo le mea. Ai whai atu fo i o ta ainga. E tali ngofi o ta ainga wari. E lon mea tau na whai. Ma dia la. Boi. Te pe al mea lon bowling o le whai whiau. E vez o mai le tau tau mo le whai whiau. Ia tai wa le o le whai whiau le la ave o. E mo most whiau. Ia ma ave se mea no. Ia mo toa mai a ainga ave. Ona o le manato. O le lato usao fo i lea i le ngarwenga lea tua o le lato lupe whai. O te rewa pe na fo se mea wape. Principles a ia e anu i le mea. E tau na whai aloa ia, mamori aloa ia. Na paul mea leo te loa sa whai leo o le o ne sunga le li whai po. Leo na tofi te ako na toi ina o le matou mtanga mea. E la mea ai i le wha. I le pūlenga wha fonti e tau mai i le si tō leo maa. Ia, paula mea te mutinoa na whai o te le iei ai sa mātou tau noa e fwoi mo te leo o li tia kono. A le o la i le tofi e le tu malo. Whai pūle e o te noe i mun maule e le iei. A pēr te whai atu, e me tau na whai. Me tau na whai. Ia, ale manatu lava o le tangata. Ia, leo tara noa whena le tunanga whalawe tele. E maua loa ula futi. O le manatu o le tangata ia. Wa maa roa mai roa i le koe o i le. Ia lea lewa to e maua lewa noa. E to e o i le tu maro. Ia, ranga nei le to e ina nena saudungo le whatatanoanga mai lunga o penga te whailangi. O le tamaa matua mai o i le waa fonti. Na whapea na upu o ia le sa mōria mea ia le. Ia whina le ia whaipule. I whina le le HRPP. Ia, tano ananga umanga mo mōri mai. Ua whiu e whakari. E le koe fo iaku.
ia angale ai ngela whainga pāroka rea. Rongo minga ere koe fo ia kurawa ia. Ia rongo minga. Tara nā whesile tui lau whionga le rifo mai. Lea lau vai taratala. O mame sa ilia i lea mio tono le tua. Ia mata me lungai maunga. Ia awhapea o se tūlanga whapea nā lea tangia mai. Ia rongo minga e te le lava ia le tūlanga e o nā whainga le lumana i o le tūmaro. Peila tātana nofo le si teimi wa tea. Ia le tūmaro o tau e le whaataua le tō whaama le whaututanga. E le whaatau. Mai le tei foi uefe se se leni le mamao le sila le lumana i o tupu mai e o le tūmaro. Ia, o le awa e tarira o whionga le li fo mai. O le rana mato wawa ai fo i le vai aso le te atu, tau ai tūmaro le te tarano ai. E whaare kumu ia. Wan matua baba ai tu lunga le menema o le road show e te tauna tu unga le tu malo se va ai po le show war vanga le fai pule le ava vai ale lola pa roka o ko mo kwa ova i dunga le siaka ngai ka mai ai o lo lu e nga pa ia le tu e ia nganga o tangata fai la mioto fai nga feelinga fai le feelinga me tono o vale le sui le tumano la so tiro vero batu mato feedback e vem tele no famtala me ne to le fo wa tele iai tele iai sa se vo me sa o tasilia o stona e fa va no itai au e nei tamama tinama tu o fa ta otolia no le fele to ko se fa va no na te mi vai de se fulu ana i lo le au ai ga kai vala au mai fia se to no wa lo ya sa de ava no ila ai na watu la ta vale i matu no u fele vao o lo ya ya matu ya la fa ai o tsu le fa ro la nga solo mai ta va de tele ta va le malo nga solo mai ya ono va pero de ai la matu ai tumu ia de mene sa fai fu ta vale mo te fu yo mai la wala ia ele ma fai la no ulo ia o te ni mata ho ise YouTube wata wo so ho lai na le popole ma le fefe le me ta pena nei watu nga solo mai ia o tama sa o mai o mai ele me sa fai o watu o minsta ta vale le fio ta pa le mia ia minsta o ele nga solo mai o mal solo ta va tele ia mal to tele o na la molango ia no te no fide mo ale mo to ma fo was su fo vai o le me o se o le me ia ale no to ai tala nei sa ia io na ho ia vai fina le sa no la whionga de li fo mai ia me monia mal fa mau va o matou ia le matou te mata i dungo o penga te whailangi ale mea lea sa matou vava ai e fo i teimi i wote ai i pea whaia road show ale fast ia po le vaanga whai ale fasa e finga le a o me whai e atu o mana to ainga o mista ma whai pule e aku na peile fōringa mai whina le wa kumu wa pewhinga le walolo fia ele tu malo atua aia o ngole leanga o le atu nei o toi tu malo por whawhinga tāna atu ai o le tele ngā aku ai le mele masaini mato wa ai ale ala watu ua na le tu malo o te vai atu la mato ele o ngale pau i o tangata le tu malo ele awa peo le lola paroka e fia afe ia tangata i tonu ele o ke vai ako ele ke kai o longo vinga la is a good sign for you longo vinga o se tūre leilea lo wai yaila nganga whina le wha peta ita ai haku ka ngaka lango le milionga o ke na whai waila tangata le milionga o le alaro wa bato e whai de meo mato wa aba ai ia e tu sai whai maso whai ia paasoa mai ia e de se mato tau wha awhewhera o whionga wha mai o singa mea le mako ke wa aba ai ai mate te batu pe ia ole lui ia e maua le whatu o ta vita
le tupo tā vita, e te sau ma mau kupe, au ke laku ma le fionga le tua. Ke sau noa yelo fionga le difo mai. Tai te rea mo. Ia, o te ata mo fia i lau whamata. Ne, te le whalonga atu. O roho nei mea, ia ne i se ti ase si le malu o le tai. O le mātou tū maro e le ufu ia le la foa me le liu. E le lotanga e whai le masa. Na hore tū maro fo lau pau. Le o le tuimi. Pā e le whana. Ne ta pe no fa tu e le fai ngo fie tu le me le fai pule. Le ko wa tangia fo i le aso le fa malo wa tu le malo e lango le ratu sui. Ai pe o se te mo le la fai tau. Wa le alu lo nga va malo wi lo ma o le. A le wa e alu lungo party. Le wa alu platforms we ya. I le ma tu malo wa ya to fai uma ya fato iloa e ya tanga talai o al menene pe o talnoina ya o parti le ya ila le lenga pe e tau vai fo ya le ele fai mo fie lo vai e mo fo lo ma fana te lo istanga tai tata no atoi mana ya inga le fami le anga ma to HRPP le anga ma to HRPP ya ane ya fa matala tau e fia mo te wawa ai pe iai. Awa e anonu ai siri whare ai ngai lo nei mea. Mo i le le. E tanga tau pena siri fulo na ai ngai lo mea wa polo mea ia. Pei wha pena ia le. E se langona ai ai tanga tau e le mātou tū malo e fui nei nu o rei pe tau atangi ai le anga i pāti. Ya tulang hoila leo ato le fast e si matou tu malo e masalo tele lo stai mi mo na ato e fo o tele iro ya stai mo ya na ine to ino si matou tu malo no tele ya no fa no ana le ini me si tele sa fa tino ina on o mafa no malo tu la fono malo tu la fono ya ato no na me le anga i ai le afo e tapenanga e fai ai lunga tu la fon ma dia la va ta ua ho le o le fa ma me le ia mo ai le va no tangata e ma fau le ma dia la fai unga la fai o te le fisiringia le to fa me le utale tu maro te le fisiringia o le la to i loa o le la to anga va me le la to mai e no vai atu o tu maro ni to tele o tangata le o mai ma dia da e le fa mania fo ele to tele o tangata ia pero vai ya o to tele ai sa ma tu langa to fi le o tato maro le nga tene o tu no fa fo e mai ya isi to sanga e tele si o mai yo lo fa ma na fo le na tangata fo ya o tangata e ma fo le lo te fa ia le me siri pe tu malo le la to fai un ala fatino ma dia da ya se fai malo la batu de mato si muri lo vai tu va te la ni ama do tu da vai ele ma fai ana alo fia ngre di fo mai e awa ana mato si atu ia o lo fai le feedinga ele ngaka le feedinga le tu malo al feedinga foi o tangata whalongo le tapua inga o tangata vai tapua i le whawhais, e tapua i le HRPPs, e tapua i le tautuais, e whapena lama le tapua inga le atunui, mera le whamarurua tu lava i laua whionga. Lewa watu le matou whamanianga, ia e pei o le tupo tā vita, e tinana saukoliaka manga karika, ia e te watu lava i lalo i le nganga le amiotono le atu, le te whaasoa mai matou whalongo, ia ele mfailanga alo fia le pesililia langa sa tupu to tono le to itu malo i lunga le road show o te loa a ele tali ele afaina ia mato a tali foi ia e fina le mato te fia foi langa tasi nem ta pu mato ve vesi e fafo ia mato ne la fa no longo ia ele po mawai fa lele mo fe mai tau
Ono le tamai tai pale mia sio tatu atunu. Ile lato le tatu rosho. O mai tau atu le mamaru la au mata. Ile ia se si na pi fie ina wa tu la ia le sunga ia la uli ma. Ia na tau fa matala tu aia ia mena ma to tilo atu. Fa le on mai le tu malo. Pe ia langa loa. Milionga. Pi wo kau kalangoa mai milionga. Ia ma te fo wa isoloro na manatu. O le milionga na wa ina adisi temi o le o atu e mo atu fase la lima sfuru ia le fa tali atu disi la ko le aita la fu le malo le tu malo la le vinga la e te la o su marta mai tai pale mia pi o kau boring me a kau le ia na sauna le mai tai pale mia ma faila na fa tu tu stanga i tu sa foi o me lo tu mai to na pale mene le tu fa tasia le tu malo a lo te fanga ma le tu malo a fina le pa me lo fia mai ai le fia te silia tok tu le ia malana fia te mai tai pale mia le na fesidi o le wa sa no a to tu malo ia e fa le ale fa ia o le mata o pu le sa no te mai tai pale mia a le tu malo o fina le o le va fonti a e le o la vea i le meta o pu le a wa sa no la nganga la fesidi sa no te mai tai pale mia e pelo dia tu le epa pe pelo pe le fiona te sidi o le ke i denga ke i ai le te sidi no batu mata puleto le ke i pe o le ke i o si ta mai ta fina le tu loa to apa u ya tu lo fa fonga anga le tu ia pe loa wakari e ia tangata a wakari e a pe kilo ko pe de dongo le deile e fina le ala la fo de tonu te me fa le show tonu to afi an ia alanga na o le fai filifilinga o le tau afianga. Ia po le tumalo foi. Sesi o le atawa veina le fu o le tumalo va afonti. Le ana mato whanongo foi nungo pen whailangi. O tau whatu stusa mai foi le vahenga lea ina ua mato a mato complain. Whapea mai foi lato i le upu lea le whapea i le whionga te sili. Ia o le ama pi ia i mawhia me i le vālea o le. Ia on mandona tilo iai on fina le vinga sanwanga le fiona te sidi o la faila ivi ma fia me i poio la ua pe fa pe la tu fatasi la tu malo au ina le mela o le te ile pe u ma mafa ia le sanwanga pe la se va ai fa fo ma ia ia le foi e fa fo atu ta mai ta i le to i tu malo tina dato te manamlama le winga ko ngā ke idea. E ka ke whiu e kam whai e whaasao. E le sao lawan mātou whaalongo. Nā se wama ai e loa whiunga fo mai wai o me e o te whai ate oi i lo ofisa. Ia whastai e vai asi maale ale ane mata upu tole foha. Maria da. O te langona pe e sitala na whai whaatau sua. Ia ba o le context le whaatau no ai le whai e tala. Ia pe e le o tala whea ngai. Ona o le Maleifua. O tala whapea e masa ni ana whai fu e tau le a hui pin tala sua. I le lio ana o tau le a e le o whirongia. Ai a whai fu se tala le i a te au i e lau pa ai le tu ma le mātou ngā ruenga whafo mai. O le tātou tano e upu sa sao, whawhinga vi. O le virginity le o le tamaitai se tulo. Tasi lea milestone o longa o langa. I le aia se tamaitai o le larolangi nei o a i tamaitai o isi e tunu. Lau te le malama ni mea lea. Ma le taimi e tupu mai. Ma le taimi e tupu mai. E matua mawhatia isi. Te atuku se me whapea. Mawhatia isi. Te le o le impact psychologically. I le mawhau. Ia whatatinga nei tau maitai. Ki u whamalosi. E tupu e ni mea lea. E matua mawhatia ona o le mea lea. Ona o te lotu tu sa uma ia talitonunga o nganu ese. Ona vaenga pito tāua leo langa o ta maitai. Ai dei whaia sona ainga. O se mea lea e whaatalitari o maa ta maitai se o le taimi o lona ainga.
Wa fai poipo. E whataua mai fai poipo en whatoa holo le mea lea. E poi fa poipo ngā lea tunu o ia sa vai ia soi. Ra sa whatino e fo mea lea. Ia, ai de ma fai la o na whatama pe ia se la ngona nei vai teimi o na lo tonunga o le tāua. Ma ne fu whataua le tātou vai, tātou tūpāo, tinama te matai. Wa ai maulalo lo de mea lea. Ia, tasi lea whawhitau leo a matantele tātou. O tele meo teenage pregnancies. Ai pe pataua na tu se sta mai tai fitio o toila na research lea. Ai se lele ai toi fo ila tu atu. Tu atu encourage pe i te mai tai. Whataua na mea leo le lato virginity. Ma le taime whakino ai. Na ia avoi tu mai ante leo wha mai e pisi feu sua inga. Avoi dei meo unwanted pregnancy at this teenage lady ready for his eye. Lau ma aina au whafu mai. Ia veari whatala sua whapea. Ma mea e whapea inisi e se mea lai titi e maa. A tupu. A tupu a se accident tupu. E lo tata. E tate whai te fo. I le wā ma. Mana e tātou tō whawhine. E o tātou Samoa, pora, e le se uwha Samoa ta o tausonga, po se kase. E ta ua o le tō whawhine o le uso. E a lo loa tano, e uso matama. E whatano, e wano o le tai. O le o so tō whine, o tō whine. E tātano, o tō whine le uso matama, pe uso matina. Ya termine ya tatu oro kasengi oro tausonga oro wan fasa for kaso la ko ya o de uso to fi e fa gala la tai ai ai ya te mo so te te lo ko la alore le fi ngata mai tai pandemia ya yo no la wa va la ta fo i ma ne fi nga ya tu la epa le sunga tu la epa e nga te wawala lata la ua masa ninga ua lewa ona pare mia masui pare mia. Ia la e wawala lata ho eo lata utu malo. Ia e no se mea whapena e mea fuai. Ia la nga o re ua tongi mai le vai tete. Ia o re ua mai tau umana tua tele tangata e le. Ia la e ua langa langa ai fina ngalo. Tele o le tenu. Ia me se lau fai tau lobo. E tau fio fi mamau i tūranga whapea. Ai pe se o lau wai nā whafo mai. Te tenga merea. E tau na tātou respect le leia pēr. Ia values ia tamatai. Ia la ngā sa whangaru matwasidi i tā whatata nuanga. La ngā le tupu i le tau ele o le tau le waa foti. Ala nai le mwhaia na alo le whasidi lea whamarulua tu lava i lau whiunga le li fo mai. Ia le lau whafonga mai le maru le tunu. Ia le lau watari mai lava le fo mai. Mai le awhio anga. Ia wan mātou manatu. Ia o mea ia o le vāo o whina le o le awhio anga le te sidea tokta tu le epa. Ia malato ia fia whina i loto whanga i melo iai le awhio ai sa whapito ia fia me. Ia pia lua batu te tonu o le waa fonti. Pia o mena ma fua ia na le alon fesili. Pena nga le watupu nai le fasino fo ia. Pa ia masare ale tu maro. Ta te leo o ilangai o te loa e whaia sina maururunga te leo. Maururunga te leo pāpāna e tau siele le whina le tu maro. Pea le whautautanga mani tō whasa iri i tōra fo. Ia tōno tau hoi tātou tal noa. Ia tau mai fo i ma. Masuinga maari e sia mea. Ia o te noa o whaifua ia le uma fia whanongolongo. Ia alanga ia i fo i o ngaru venga o lo whatatani mai fo i mai lau whionga li fo mai. Nu, ia la tapu ai atu fia sintala e. Ai o tātou pokalame o le li fo mai. Ia matua tu never noa e. Sau noa i fo mai ia li umar tātou maftanga. Ia, ma no whaftai tere lau a whionga i le i fo mai. Ia, lau whetalainga le ausa. Ia po i le nei fo i tū la le fiafi. Ia, po fai pure foi.
O le va au fonti, ia o le lama tapua e to o le fua. Ia maungani atu fo e to o le fua, ia la tau a inga uma lama o i va au fonti. Ia palota mo la wafionga i le li fo mai. Ai mori ai fai ele leo ai u. Fonga tau mori mori o sunga i whawhia ngainga o Mount Samoa. Mi inga o le atua mna i o la tau whantua. Ai mai se lava tapua inga tamama tina matua. Whawhitai ai fo i nei aso. Fia tele le mato o whanongolongo mo le soifua maloloina. Ia wale. Ia on mea fo ile ye ngenga ngangu mai al palangi. Luele ulu. Sa we e sere whala au ngā ne mai ngā rakua e sere whala au ngā mai. Ia ai ia le atua nei pokalame o mawafua foi. Le whaafonga mai e le mamalo le atunu e au noa masitau tatongi no stupe e mawai le pokalame matangofie. Ia mamania tele le atua i la wafionga le rifo mai. Mawapea lo soifua maloloina ua alfa atinoina o tiute. Ia e tangalue ai mo le mamalo sa tata watunu. O le foi wa e tau mafai mo le foi la sanga mawanunga atu fia tau tua upu fia tau tua vai tau tua vai tau tua ngalue mo le mamalo tau o le tau tu malo e ala i upu fai te tonu le malo Samoa ia fa manuia le tua fa moe tapua ia tu Mount Samoa vi ingo le tua au te tali tonu tau te toi fei loa i foi le vai aso ia a ole i a tau nu fa moe ia lo famia le tua toengo le nei aso ia maua pea lo malo sia wa tiu te mafaiva ma tau tala lea watu lea manoa e te whasoifua mai na mamalo lea tunu ia matatou tau mawai mo nei tai au ia malo sau noa ai nuu ia ai te avau i se leo e manu lu tatou wa ia le sau noanga tunu ia e le vai soaina le sau noanga matango pia le tala o fai ai lo fonga tau mori le tatou por kalama kun vai se whawhitai o le anganga maurunga ia o le whawhitai o le avanoa whawhitai lo tō amana ia o se vai ma se noko atu ma se tau tua foi ia whao ngā foi tatou te talo noa ai ia au a foi nei tatou tamama tina matu ia mai o lo ia tunu mamao ai i rota si ale me fifi e wa de tu e ni maftanga fale no mani e na le lotua ia ma tu na por kala ma fa pe o te ni si te mi da e o ma te fa no ngi puta la ma fa so foi lunga le tio ia ma nei vai te mi o le o va ia tu ia to tanga tai kala ma aftai mo fa manianga Taida. Ele matea tapua inga ya tilililo tapua inga moto inga. Taida. Tai foi no tu manatu i le fa foi el tatu watu no. Sa mo mai ona tu lunga se pa ia ona papa tu loto. Ia le ase vai o le au ona. So mo fai la vai fa so se au wala fa alo. Ia manino foi. I lau tau whaafonga. A whai whai ua sipa de manga. Ia po ua tau lauru fo i se whaamatalanga. Ia maru abe whale whaamagana le awona. Malira, tai. Ia tunu. Ia. Tatou whaiwa lava whai mea o whaiwa iau i rima. Ia toi pa ialo tamata si o tahima. Moi de dei. Mai se. Se a whapea o hoi ua e se whaamatalanga ua. Papa. Ia e whaafitai tele, e manuia fo ili whaasau ngā nea tunu o whaafonga mai. Sa moa, i ona tawhai fia, ia e maisea tātou matua tausi, mai e mātutua. Taida. Ia o whai mo tātou sirianga, tātou te siri ai, mai fo le latou whaasoa. Ia awa fo e tapasa ai sa tātou fo launga mai tātou wanga i ruma. Awa e mo i ai ni loa mani manatu. Ia i la iti au tātou tangata le waia. Ni o tātou e whai. Whaafitai. Tere ara whangia le atua le tau polo kalama. Ia tupu pēr maola. Taida. Ia maua koi lau lua soufua. Taida. O tau ma o lua mo e le uwe e whai atua. O se toa e tau ma oe. E tau ma whainga o whamatananga. Taida. Oi lea. Ia whapea lava. Taida. Aloha tama e uso. Moi nei. Dr. Tele.
Ia o nei o ngā poka lama mo tō te te fo isi Samoa nei fia whaafonga mai ma. Fia whaasoa mai. Ia tātou whaia se marolonga nei aso. Ia tātou te talo iau dia fo lewa i aso. Ia toi mo fo marosi ma le soifua whaawo wai. Mo i le le. Iau dia tu la man marosi manu ia to da wha. Ia le le. Ia de suka ia inu tātou whiro i pēr le no whao le tua whaftai. Ia soifua ia lo whionga le difo mai. Soifua ia mai manu ia. Tai da. So se mane ono minute o Natale o le tula i vai sini au se talia. Tātou pokalamena ma le whionga le fōma i ni tai au. Ia ua o mai foi i le tula e whainga luenga i tole a foha. E whainga luenga fōma i whainga luenga. Ia ui lea. Ia o lea tā mai se pese lea mai. Ai tātou alua te saoanga i Samoa. Le ata noa te Samoa tātou tala fōu. Whai wina i fōi tātou pokalame mo nei tai au. Talofa atu Samoa i lau whaafonga tapuai. A o tāpena ai le Kalesia Katoliko i Mulivaisa Whatanei ia wale whaamoe moe. I lei lava se mea mātou te mawhaia pe ale au noa lo whaatasi mai. O mātou sula ai whalo i e I lo alofa ma lo wanga le le au mawae mo I mātou o lau whanau. Ai o mātou whaalatalata atu, so se whaiva lava e masi ia e le tapua ia, e a e fua ma le mau. Mātou wala au le nganga pa ia o lau a fia e fia maia. So a mafutaina le nei wha moe moe, ina ia uli masao mea uma, I lo wanga le lei, ma lo mafutaina o I mātou. Lea o te walau atu ai Samoa e maise o ainga ma tama whanau o le nei nuu ma le awhioanga, o lo papa au I so se tafa o le lalolangi. Whapea foi le puleanga whaake pō Samoa pia, maise o le tātou matanga anuenga. Tu whaatasi o tau whinga ngalo mo tātou whamoe moe, o mai a se o tātou tāpuai I le atua. I le suafo le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amene. O le vi inga I le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Pe ola na vi inga salam sama e pape fono pone maso mai fa lava amene. O le vi inga I le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Pe ola na vi inga salam sama e pape fono pone maso mai fa lava amene. O le vi inga I le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Whapea O le vi inga I le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Peona vi inga salam sama e pape fono pone maso mai fa lava amene. O le aunga ma le whamoe moe, o lau e Kalesia, Ia se taimi o na saunoa lea o lana fionga le taitai fono. Le fionga ia le ota sua tele, e momoli atu le fe au, ia ua le wha moe moe le Kalesia. Ai mātou te talo atu,
i au manu, i le wha moe moe, i le wha atasi mai o lo nganga pa ia. I le suafo le tama, le alo, ma le nganga pa ia. Amene. Whafkai, whawhonganga, e tātou tunu. E nāu uma o nā moli la au whonga. Sau noa la whionga e whawhengainga. Whionga e te akono. O na taluai nāua o pai i langi le sau noanga. O lea e whaisi tala. O nei tangata whatawa. Whawhonganga le tātou tunu. E meser pa ia i a inga. Ia olo o lala mai Samoa, ia mātunu i whafu. O tā pālo tō whason, lima vai vai a muli vai tō nei, lau e kālesia. Ai mātou talo atu lau lima fōai. Whamon mole, no whangia le mātou whatala ulatu. Ona o le whawhawina o tātou malumalu. Ia whapea ia nisi mea lo pia whalei o tātou wharsā. O lea e talo tuai paolo mangafa. E whapea a inga o lo whawhonga mai. Lo whangia mātou whatala ulatu. Wae le pō male o lima vai vai lau e kālesia nei. Tā pāi e lau psosoan. E a lava le mea le se leni te whinangaro e fōai mō le mātou whatala ulatu. Nā talia mo le whaloalo mo le anganga a tāpua i le tua. Ia o sfatala ulatu nā mare whamtalanga. Upu nā e tusai o tātou maftanga nei tu lao leso. Ia whamanua tele le tua i loto a whion papa au. Ia whioanga Samoa nei whapewhoi e tunu mau. Toi ono.
Toi ono minute o Natalia le tulai vai sini au se talia. Ia, o le tato pokala mena mo le ne nyaso, ia ai toi whamanatu atu i tama whanau uma, i alo ma whanau o le afio anga o muli vai toa i sa fata. Ia o le aso tōna i nei le whamoe moe pe o no tau sila sila atu iai. Ia o whatala ula mai ai le si o tau afio anga i Samoa i le fionga i le te akono le kalesia. Ia ai me se fo i le fionga ia le o tasua tele tu fele po. Pe o no tau sila sila ma mai moa atu iai. Ia o le aso tōna i nei o le a whaatino ai na whamoe moe. Na fo o tau sila sila atu lungo le tātou TV i numera e feso o ta i e Samoa mo sau feso soani i le manumalu o le atua pe te lotu la pe te le lotu ai e te feso soani le manumalu o le atua se e pa ule le i lava le sa mana i le whao e le whapea e feso soani o e ai manuia isi ne e siri le manuia o i lātou e fo ai na i lo lātou talia ina ia o le tātou pokalame na mo ne ia so Samoa o na ua wawe mai fo il taimi whai ngā lua ngai to lea fo ai lea o lea au mai tātou tala fo e Mike ia ma tātou tau mawai ai ai mo nei taimi whaatai tele i lungo apio fo linga whaapea le tātou YouTube le mafuta mai whamanuia le atua ni tō engo le nei aso ia ai mei se fo in mai mo mai benga te whailangi le malo le atu nuu nisi tono whai ngā luenga manuia tele le nei aso tapua i ngā mātua i maota malawa, ia whaatasi le atua ma o tau e manui ai, ia le tau whainga ma le tapua i ngā nene i aso, ia ai whaasoifua ia Samoa, mai le maota Samoa vi inga o le atua, i sini au se talia, ai whaafonga mai ai tato talafou. E fifela beto e fatara fatu na nei fo i tai au i ni telefou tu fatasia ua fo i polokalame i le nei fo i tai au au i nātu lea le lango mai a le sunga ia Miti Edwards mo nalo i melepone i au Satalia Paula Banks masina lei Burton i Christchurch i New Zealand fafangu le ala misa i melepone i au Satalia ma le fionga ia valai Felice Ioane mo nalo i Honolulu i Hawaii. Ua whaalia le tamaita i paramia fia me Naomi mata a wha e ono maua se awa noa le whai ngā mālo e lui nai si i tanga i le tutongi mā walalu i le tūla lea ua fia nei tau sanga o lo o iei pēa. O le tutongi mā walalu i le tūla lea ua fia nei tau sanga o lo o iei o le tolu tāla i le tūla pe o le selau lua se fulu tāla i le vai aso mo le sefalu se fulu mo le fas fulu i tūla ai lai a vesea i le la fonga maisi vai ngā tupe e iai le nupi wha ma le tasi le pasene mo le a fia i wha lawe wha fuasei a to ai manai sene a wafa putu ngā tupe mo le lumana i manuia o tangata whai ngā luenga a le nupi wha. O le aso lua o le vai aso nei na whaato atatala i tua ni li i talawo mai laulii aso maliu pe ni amina le sona ma tua fale whawhetai o le fioanga o laulii i na uatatala mai i tua mai le to ese i tan malala i le mai ai o le la tolu vai le vai aso o tau fia pea e leo o i la tau nei na pueina e leo i le tolu vai aso matao fia ama a tulai i luma o le fionga i le li whamasino i a whepulea i Emperor's Aroma tali ai le aso e tūlai ai i le whamasinonga e tali o la tau mōlianga i se whaalawe na wha o li mai le tō tolu le nei i nisi o tūpulanga talavou i le ufisa i nai vai aso na te atu o tutuunga o le whaasauno toina o i lātou i anonofo pea i le ufisa mai a seini le ofisa o leo i vai ato te itasi mai a aua ne i toi a fiatu i nisi whaalawe.
na o le lii o aso maliu na fia mua i se whalawe na waiei leo a o le isi tōlua e le ia fia mua i se whalawe. Wa tatala nei la i tua i la tau a le tōtolu le nei e tāli ai le aso ma le teimi e tūla iai i luma o le whaamasinonga e tūsalawa o le mataupu i le whalawe lea na tūla i mai matotua mua atu. E whātau sanga ua whaafalipui nei nei le whaamasinonga le li o e li sala sefo i le whaamanua li ai o lona tōlua ina ua iau e seina le pito autalinga o lona tōlua i se la misa whaaleurunga li i le masino me o le tausanga nei o lo mau i whaamaumaunga leo le matautia tele o le awala na whaatino ai e li sana sefo lana soli ngā tūna pono na whaia i lona tōlua a o iai ma moli mawina e le la whanau e tō lima e le ngata la o le u e seina o le pito talinga o lona tōlua a e sa iai foi mani mongu anga i fufonga o lona tōlua na lapata ia malosi foi lava e le li e le whaamisinonga pe a toi tūla iane lea i tū a inga sori ngā tūna fono e a watu le whaamisinonga o se lapata inga malosi i le rio e li sala pe a toi tūla i mai i lea i tū a inga sori ngā tūna fono i le romanai ia aua ne i toi tupu mai lava se whaanawe lave whaapea i lo la wā malona tō lua. Tala whaahiu, i se lipoti lata mai nei na tūsia e lo official komisina o sulu whainga na whaamawini eina mai ei le te leo mata upu na tu inatu i leo e sueina o le tele lava o mata upu e vatu o le wha o lima lea o ta maro roa i o la tau whanau mata i tō lua ma la tau whanau. O le valu se 10% o nei mata upu o sa wanga nei mai ta maa i o la tau te tō lua ma o le tele lava fo i o mata upu o talo sanga ia mai nei tina mo le whaamasinonga ina i e tōngia lo ia e tūlai mo i la tau pe a o i se mata upu e sueina le whaamasinonga i mata upu e a fiai tina o lo iei se popolenga o le komisina o leo au apa au longo i tino Filipo ona o lo mai tau mai e tunu i fafo i le whaia lea o leo suenga whapia nei ona tū leo e whaia mōrianga ona o le tūlanga tonu e ta tau ona iai o le whaia lea e leo o mōrianga ai whaatino e la tau suenga whapia nei ma wha mautinoa e tū to tasi le tū e lua i le whaatinoina o la tau pito na au. Tala nā mō le nei tai au, whaafetai le whaafonga mai, manu te rina fuwhanga le tātou tunu ui le nei aso, whaasoi fuaia.